Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Disyembre 12 tuig 2024 sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 13 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman, Bombo Chama, Blanco, Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita. Tarpaulin sa nga team sulong gugma sa isa ka building sa San Rafael, Mandurriao, ginpakaka sa city government. Ang abogado sa tag-iyasang building nagpadala sa sulat sa Office of the Building Official agod ipathag nga ang private building ang wala yan nalakip sa ordinansa. Nga konsadente amo ni ang gindiga karon sa Task Force Anti-Squatting Illegal Structures Unit kag Office of the Building Official sa ila siniiya nga rason sa pagpakakasining tarpaulin sang Team Sulong Gugma. Sa pihak nga bahin City DILG nagapati nga wala sang kakulang sa training para sa mga barangay official kag iban pa sa ila wala gid nagpamati. Ini may kantanan karon sa ginakwestiyon sini nga mga unliquidated nga gingasto sa mga punong barangay. Sandig sa Commission on Audit. Green Guard sa Esplanade 3 ginsaysay mismo kung ano ang iya nakitaan sa duwa ka mga lalaki nga may ginaobra nga iniamo sa madulom nga lugar. Amo na ning dito bala na bantugan sa Garden of Love pero hindi man kuno iya dito gid sa Garden of Love ining natabuan banwa kag duha ka mga person of interest sundan sa Special Investigation Task Group sa kamatayon sa mag-asawa nga lamela sa Panwa sang Dueñas. Away sa duta ng gulogin dula sang kapulisan. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bombohanay sa uto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabing dalawa sa buwan ng Disyembre, taong 2024. Mga kabomba Caster Nation, sa ating pong Christmas countdown, 13 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, Vice President Sara Duterte, sinayang daw ang pagkakataong linawin ang mga bintang laban sa kanya, ayon yan sa Department of Justice. At ang naturang kagawaran ni giniit na ang pagnanais na marinig sana ang issue tungkol sa banta na natatanggap ni Vice President Sara Duterte sa kanyang buhay. Si Vice President Sara naman, plano daw na mag-hire ng private security force at nagpadala ng sulat sa Armed Forces of the Philippines Chief para sa ilang requests. Mas mahabang gabi ay mararanasan hanggang Pebrero ng susunod na taon ayon huyan sa Department of Science and Technology. Panukalang pondo naman ng ilang malalaking ahensya ng gobyerno sa pinal na bersyon ng 2025 General Appropriations Bill tinapyasan. Ilan pong mga senador nalungkot naman at nadismaya. Sa ating police report, may isa sa Iloilo na nambasted ng senior citizen. Wala raw habas na pinagsasaksak. Samantala sa Cebu naman, mag-ina, may naril patay ng lasing na partner.
Sa international news naman, ang US inanunsyo ang unang pag-atras ng Israeli forces sa may southern Lebanon. At sa dagdag pang balita sa ibayong dagat, ang South Korean President ay dinipensahan ang martial law decree at nangakong lalaban hanggang sa huling minuto. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sinayang umano ni Vice President Sara Duterte ang napakahalagang pagkakataon sa hindi niya muling pagdalo sa investigasyon ng National Bureau of Investigation o NBI, ayon mismo yan sa Department of Justice. Binigyang diin ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres na dalawang bagay sana ang magsisilbing paksa ng naturang investigasyon kung saan ay maaaring makapagbigay ng linaw si Vice President Sara Duterte. Una ay ang kanyang binitawang pahayag na pagkuha ng mamamatay tao upang patayin sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at si House Speaker Martin Romualdez. Pangalawa ay ang kanyang ibinunyag na mayroon ding natatanggap na banta sa kanyang buhay. Ayon kay Undersecretary Andres, ang dalawang ito ay may kukonsidera na banta sa national security at kailangang maimbestigahan sa lalong madaling panahon. Ang pagdalo sana ni Vice President Sara Duterte ay tiyak na makakapagbigay ng karagdagang impormasyon upang mas mapabilis pa ang pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation. Narito ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Jesse Andres. There were two matters that were supposed to be the subject of the investigation. And first and foremost was also the alleged complaint of the Vice President that there were also threats on her life. The National Bureau of Investigation is also tasked to investigate this kind of matter, a national security matter that involves the life of the Vice President. So that exactly we set the investigation for two purposes. And the first one was really to get to the bottom of the alleged threats against the Vice President. So the second matter that we were supposed to investigate were her utterances, that the threats that he gave on the life of the sitting President, the First Lady and Speaker Martin Romualdez. Bahagi yan ang mapahayag ni Department of Justice Assistant Secretary Jesse Andres kaugnay naman sa isyu ng banta sa buhay dito kay Vice President Sara Duterte. Unang nakapagsagawa ng inisyal na pagsisiyasat ang National Bureau of Investigation noong huling bahagi ng Nobyembre ngunit hindi dumalo si Vice President Sara. Nitong nakalipas na araw, hindi rin ito humarap. Kabilang sa unang imbitasyon ng naturang ahensya ay kapareho po ang ginawa at hindi rin nga nagpakita doon ng personal. Sa iwalay na press conference na lamang na dinaluhan ng pangalawang Pangulo ay sinabi niya na naniniwala ang kanyang panig na hindi magiging patas ang pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation kaya hindi na ito sumipot. Pero sa panig naman ng National Bureau of Investigation, magiging patas pa rin daw ang kanilang mga isasagawang pagdinig. Narito at ating balikan ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. The lawyers presented me with options and I asked them if I needed to go to the NBI for the subpoena, and then they said that I have options not to go. I can send a letter, I can send a position paper, I can send an affidavit, and so we decided that a letter will be sent to the NBI. I don't think magiging patas itong investigasyon. Bahagi yan ang mapahayag ni Vice President Sara Duterte. Iginit naman po ng Department of Justice ang pagnanais nitong marinig ang katotohanan sa likod ng pahayag ni Vice President Sara Duterte na may banta sa kanyang buhay. Ginawa ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres ang pahayag dahil sa mistulaan niyang pagiging uncooperative ni Vice President Sara sa pagnanais na maimbestigahan ito ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Andres, 2 beses na siyang ipinatawag ng NBI ngunit magkasunod din itong tinanggihan ng pangalawang Pangulo.
Iginiit din ng opisyal na tungkulin ng NBI na matunton at imbestigahan ang banta sa buhay ng pangalawang Pangulo at protektahan siya mula sa sinumang nagtatangka sa kanyang buhay. Narito pa ang pahayag ni Justice Assistant Secretary Jessie Andres. Would simply provide us with the earlier police blotter, because we are also taking our own effort to get from the intelligence community any alleged threat against her life. So if there is a particular person, individual, or situation that may have caused a threat on her life, it would be much easier for the NBI to proceed with the follow-up investigation if she would give detail. But I do not know why she is, very uncooperative on this aspect. It's a duty of the NBI that from the very beginning I was saying we will investigate and also protect the sitting Vice President because that is our mandate. Samantala, kung maalala po, kahapon ay hindi nga po muling sumipot ang pangalawang Pangulo sa investigasyon ng NBI. Ukol po yan sa kanyang dalawang controversial na pahayag. Una rin pong sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na magiging bukas pa rin ito kung sakaling nanaisin naman ng ikalawang Pangulo na sumipot sa NBI habang hindi pa natatapos ng mga ito ang kanilang report. At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong si Vice President Sara Duterte plano raw kumuha na lamang ng mga private security personnel upang siyang mga laga sa tanggapan ng pangalawang Pangulo at may liham din tungkol naman doon sa kanyang ilang request sa Armed Forces of the Philippines. Alamin natin ang kabuuan ng detalye niyan sa report ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Vice President Sara Duterte nitong Miyerkules na plano niyang mag-hire ng private security force kapalit ng kanyang kasalukuyang security personnels. Ayon sa pangalawang Pangulo, nito lamang ay nagpadala siya ng letter kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. para pakiusapan nito na huwag nang palitan ng mga tao kanyang security detail. Ani Duterte, iwan na lang ng AFP kung sino lang ang maiiwan at kung wala mang maiwan, nakasaad sa kanyang letter na kukuha siya ng security personnels na hindi sakop o miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Yes, nagpadala ako ng letter sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Meron lang akong mga nilatag doon na mga request. Pinakauna doon is hindi na ako tatanggap ng replacements. So kung magtanggal sila, hindi na nila i-replace. Iwan na lang nila kung ano yung maiwan. And kung wala mang maiwan dahil tatanggalin nila lahat, I already said that I will seek security arrangements outside of the Armed Forces of the Philippines already. Paglilinaw ng pangalawang Pangulo, makukonsiderang private army ang mga kukunin niya dahil profesional lang mga ito at hindi niya rin sigurado kung allowed itong magdala ng baril. Sinabi ng DISE na ito ang napag-usapan nila ng kanyang asawa na si Attorney Mans Reyes Carpio. No, because there are professional security services. So that's not considered as a private army. And I do not know if these individuals are allowed to bring guns. So that makes them less of an army mob kung wala silang baril. Hindi ko alam yung sa professional security services. But that is one option that we are... Binigyan din ng pangalawang Pangulo na hindi na siya tatanggap pa ng anumang replacement kasunod na siyang ibang pinagkakatiwalaan sa ngayon. Una nang iniulat na pansamantalang papalitan ang miyembro ng Vice Presidential Security Group o VPSPG ng contingent force mula sa AFP at Philippine National Police ayon sa AFP Chief. Ito raw ay dahil sa nagpapatuloy na investigasyon sa mga miyembro ng VPSPG hinggil sa nangyaring kaguluhan sa Veterans Memorial Medical Center noong November 23 at sa nagpapatuloy din na paglilitis sa confidential funds ng Office of the Vice President na nakakaapekto na sa pagganap sa kanilang tungkulin na protektahan ang Vice Presidente. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-ulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa
Samantala, binabantayan na ng State Weather Bureau ang isa pong potential weather disturbance na maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa ahensya, ito ay may low to moderate na tsansa ng pagkabuo bilang isa pong tropical cyclone. Kung lalakas ang natura pong weather system, posibleng makaapekto po ito sa eastern portion ng Mindanao, Visayas at maging dyan po sa may southern Luzon. Kung papasok naman sa bansa at tuluyang maging ganap na bagyo, ito na ang ika-17 na bagyo na makakaapekto sa Pilipinas at tatawagin naman sa pangalang Kerubin. Batay po sa inisyal na pagtaya, maaaring sa pagitan ng Disyembre 16 hanggang Disyembre 22 ang pagpasok po nito sa Pilipinas kung mananatili po ang lakas at galaw nito. Ang huling bagyo nga pong naranasan ng Pilipinas ay ang Super Typhoon Pipito, ang isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa bansa ngayong taon. Taglay ang pagbugsong hanggang sa 256 kilometers per hour. Karagdagan pa sa ating mga balita. Asahan na umano ang mas mahabang gabi mula Disyembre ng taong kasalukuyan hanggang Pebrero ng susunod na taon at mas maikling araw naman mula Disyembre 21 dahil yan sa natural phenomenon na tinatawag na winter solstice o yung kung kailan pinakamalayo ang araw mula sa hilagang bahagi ng mundo. Sa Astronomical Diary ng State Weather Agency, ang Disyembre 21 ang pinakamaikling araw at pinakamahaba naman ang gabi sa Northern Hemisphere. Ikinukonsidera ng mga astronomer ang naturang araw na ito bilang simula ng winter dyan sa Northern Hemisphere at summer naman sa Southern Hemisphere at yan ang ating aantabayanan kung ano magiging epekto dahil nga sa mas mahaba na ang gabi. Bombo International News. Inanunsyo po ng Amerika ang unang pag-atras ng Israeli forces sa may southern Lebanon sa ilalim po yan ng ceasefire deal sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah nitong Miyerkules. Sa isa pong statement, sinabi ng US Central Command na present ang command leader na si General Eric Corilla sa pag-implementa at pagbabantay sa headquarters kahapon sa kasagsagan po yan na nagpapatuloy na unang pag-atras ng Israeli Defense Forces kung saan papalitan sila ng Lebanese Armed Forces sa Al-Qiyam, Lebanon bilang parte na rin po yan ng ceasefire agreement. Ayon kay General Corilla, mahalagaan niya itong unang hakbang sa pagpapatupad ng pangmatagalang pagtigil na ng labanan at maglatag ng pundasyon para sa tuloy-tuloy na progreso. Sinabi naman ni Lebanese Prime Minister Najib Mikati na ang pag-istasyon ng mga tropa sa may Qiyam ng Lebanon ay marahayon at gayon din po sa marahayon areas ngayong nito pong araw po ng Miyerkules ay nagpapakita ng isang mahalagang hakbang tungo po yan sa pagpapalakas ng deployment ng kanilang kasundaluhan sa may southern Lebanon sa pagpapatupad ng tigil putukan. Samantala, sa panig naman po ng Israeli military, sinabi po nito na nakumpleto na ng 7th Brigade nila ang kanilang misyon sa may Qiyam sa southern Lebanon. Inihayag din ng Israeli military sa isang statement na nakadeploy ang mga sundalo ng Lebanese Armed Forces sa lugar kasama ang UNIFIL na isa pong United Nations peacekeeping mission sa lugar. Alinsunod na rin po yan sa ceasefire deal at sa koordinasyon ng Amerika. Kung matatandaan nga, halos isang taon po na nagpalitan ng cross-border strike ang Israeli military at militanteng grupo na Hezbollah sa Lebanon na sumiklab isang araw po yan matapos ang pagsalakay naman ng kaalyado ng Hezbollah na Hamas laban sa Israel noong Oktubre 7 ng nakalipas na taon. Kamakailan lamang po noong November 27 ng kasalukuyang taon naman nang maging epektibo ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Samantala, nakatakda naman ng iatras din ng Hezbollah ang kanila pong puwersa sa hilaga ng Litani River. 30 kilometers po yan mula sa border at gigibain na rin daw nila ang kanila pong military infrastructure sa may southern Lebanon. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, dinipensahan naman ni South Korean President Yoon Suk Yeol ang kanyang martial law decree sa kanya pong muling pagharap sa publiko ngayong araw ng Huwebes. Sa isang televised speech, sinabi ni Yoon na hindi niya intensyon na guluhin ang constitutional order nang ideklara niya ang martial law noong Disyembre 3.
at magpadala ng daandang tropa sa National Assembly. Nagawa niya umano ito para isalba ang kanilang bansa mula sa tinawag niyang anti-state opposition parties. Anya, ginamit ng oposisyon ang kanilang mayorya sa Assembly para iparalisa ang kanilang bansa. Sinabi din ni Yun na parte ng kanyang constitutional powers bilang Pangulo ang kanyang naging aksyon at hindi ito nagpapakita ng insurrection gaya ng paratang sa kanya ng oposisyon. Kaya't nanindigan si Yun na lalaban po siya hanggang sa dulo. Samantala, bago nga ang pinakabagong speech ni Yun, inirekomenda naman ng kanyang ruling party na People Power Party na magbitiw ito sa pwesto sa Pebrero o Marso. Ito anya ang pinakamabilis na paraan para mawaksan na ang political turmoil sa kanilang bansa na pinalala umano ng panandaliang deklarasyon ng martial law. Matatandaan na initial na nga pong tinanggihan ng ruling party na suportahan ang impeachment kay Yun noong araw ng Sabado at binoykot ito sa pag-asang magbibitiw ang presidente sa kanyang pwesto. Subalit sinabi naman ng liderato ng ruling party na wala daw progreso sa pagtatangka nilang kumbinsihin si Yun na magbitiw. Subalit nanindigan naman si Yun na mananatili siya sa kanyang pwesto at kung sakaling ma-impeach, ipaglalaban niya ito sa Constitutional Court. Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas. Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Bago na tayo ng pinakahuling mga impormasyon dyan sa panig po ng Senado. Yung panukalang pondo ng ilang malalaking ahensya ng pamahalaan ay pinakita na nga doon sa version ng 2025 General Appropriations Bill na tapyasan pala ito. Dahil dyan, ang ilang mambabatas na lungkot at nadismaya. Alamin natin ang update mula kay Bombo J.C. Galvez. Nadismaya ang ilang mga senador matapos na tapyasan ng pondo ang ilang tanggapan ng gobyerno sa pinal na bersyon ng panukalang 6.352 trillion pesos 2025 national budget. Inamin ni Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian na nadismaya siya matapos na tapyasan ng bilyong piso ang pondo para sa state universities and colleges. Ako personally, yung nasabi ko kanina, may shortfall kasi sa free higher education. It's about almost 4 billion. So nag-propose kami sa iba't ibang SUC, may listahan kami ng shortfall. And accepted yan here in the Senate, in-accept ni Chairman Grace Poe. Pagdating sa BICAM, tinanggal. No? So that's one of the things sa akin na medyo disappointing because magkakaroon tayo ng shortfall sa free higher education. But of course, you look at the budget in its entirety. No? So nabawasan yan pero nadagdagan naman yung ibang mga projects tapos na-maintain yung mga importanteng recommendation natin, for example sa ERC. So overall, para sa akin, acceptable naman. Ibinunyag din ng senador na nabawasan ng 12 billion pesos ang panukalang pondo ng Department of Education at 30 billion pesos naman para sa Commission on Higher Education. Sa kabila nito, ikinalugod naman ni Gatchalian ang pagtaas ng budget ng Department of Energy at Department of Information and Communications Technology. Samantala, kinumpirma naman ni Senador Juan Miguel Zubiri na hindi dinagdagan ng pondo ng Department of Science and Technology para sa 2025. Ang panukalang budget ng Department of Science and Technology para sa 2025 ay 49.253 billion pesos, ngunit 28.772 billion pesos lamang ang naaprubahan sa National Expenditure Program. Inamin ni Zubiri na nalungkot siya sa naging desisyon ng mga senador at kongresista sa BICAM. No, I'm just sad. Ako, nalulungkot ako dahil sa DOST budget hindi nabigyan ng additional. Pinaglaban namin ng Senado, dagdagan sila ng almost 700-800 million. Nung paglabas ng BICAM report, bumalik sa NEP yung budget ng DOST. Yun kaya binanggit ko kanina na I'd like to put on record na na-revert sa NEP budget yung mga departments
kawawa naman yung FIVOX, di ba? Sumabog yung Bulkan Kanlaon nung isang araw, kulang daw sila ng monitoring equipment. Wala na tayong may dadagdag doon. Naidagdag ko sana sa budget na yun, wala. Kaya malungkot ako. Dahil sana naman nang nasabihan kami na ganun nga mangyayari. Una nang sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na walang perpektong budget kung saan kailangan anyang bigyang prioridad ng Kongreso ang paglalaan ng pondo sa mga ahensyang nangangailangan. Mayroong nalugod at nagalit dahil sa naging distribusyon ng pondo pero kinailangan nilang piliin ang uunahin. Samantala, sa pag-zero sa PhilHealth subsidy, sinabi ng liderato ng Senado na mayroong 600 billion pesos na sobra-sobrang pondo ang state health insurer na hindi naman lubos ang nagagamit para sa benepisyo ng mga miyembro nito. Kaya niya bakit bibigyan pa ulit ng subsidy na 74 billion pesos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, kasalukuyan pa rin pong nananatili sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Bunsod pa rin po yan ang maaaring muling pagputok nito gaya noong araw po ng Lunes. Ayon po sa datos na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ay nakapagtala po ng 2 volcanic earthquakes o bahagyang pagyanig sa bulkan sa nakalipas po na 24 oras base na rin sa monitoring ng ahensya. Nakapagbuga ito ng sulfur dioxide na abot po sa 7,019 na tonelada kada araw. Bahagya naman pong nakatakda ngayon na kaulapan na maobserbahan sa may tuktok po ng bulkan. Namataan ng ahensya na meron pong pamamaga sa may bunganga ng bulkan dahil po yan sa patuloy na mga aktibidad nito sa mga nakalipas na araw. Samantala, kasalukuyan naman pong nagpapatuloy pa rin itong paglilikas po sa mga residente po dyan na nasa loob ng 6 hanggang sa 7 kilometrong radius po ng permanent danger zone para na rin sa preemptive evacuation. Ipinagbabawal pa rin po ng mga otoridad ang pagpapalipad ng kahit anumang sasakyang panghimpapawid malapit po yan sa may bulkan. Pinaghahanda naman ang mga residente sa mga maaaring biglang pagsabog, pagbubuga ng lava, mga ashfall at rockfall mula sa Bulkang Kanlaon. Samantala, ibinabala naman ng Department of Environment and Natural Resources ang labis na sulfur dioxide emission mula sa Bulkang Kanlaon. Ito ay kasunod na rin ng isinagawang pag-aaral ng Manila Observatory sa satellite imagery na inilabas ng Korean Space Agency. Natuklasan ng Department of Environment and Natural Resources ang malaking porsyento ng asupre sa himpapawid na pinaniniwala ang nagmula sa mga ibinubugang material ng Bulkang Kanlaon. Bagaman ang naturang bulkan ay nasa Negros Island, umabot na rin umano ito sa Panay Island kung saan ay natuklasan na mataas ang sulfur dioxide concentration sa parehong isla. Paliwanag ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga, natuntun pa ng mga eksperto ang bakas ng asupre hanggang sa 36,000 kilometers mula sa surface ng ating mundo at ito ay nangangahulugan na mataas talaga yung concentration ng asupre sa himpapawid ng 2 malalaking Visayan Islands at ayon nga sa kalihim maaari itong makakontamina sa mga water sources at hindi rin ligtas para naman sa pag-inom at maging sa irigasyon dahil posibleng makapinsala ito sa mga halaman. Dahil dyan, ilang serye ng water testing ang isasagawa ng kanilang tanggapan para naman matukoy ang kalidad ng tubig sa mga lugar na apektado ng pagputok ng bulkan. Hindi naman po ititigil ng Office of the Civil Defense ang preparasyon nito para sa worst case scenario kasunod po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay OCD Assistant Secretary Rafi Alejandro, hindi titigil ang kanilang ahensya na gawin po yung paghahanda kahit pa bahagyang kumakalma na ang bulkan ilang araw mula nang pumutok ito ng araw ng Lunes. Maliban sa evacuation o pagpapalikas, pagpapadala ng mga family food packs at iba pang resources na una nang ginawa kasunod ng
pagputok ng bulkan. Tinututukan din po ng Office of the Civil Defense ang paghahanda na rin ng mga karagdagan pang evacuation center. Inihahanda rin po ng Office of the Civil Defense ang karagdagang resources para sa posibilidad ng mas malawakan pang pagpapalikas. Ayon kay Alejandro, hindi titigil ang worst case scenario preparations hanggat hindi tuluyan pong humuhupang sitwasyon sa bulkan. Sa kumpirmasyon nga po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa kasalukuyan ay hindi pa rin po inaalis ang posibilidad ng pagtaas sa alert level mula sa kasalukuyan po na level 3. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Apektado pa rin mga kabombo ang nasa 11,700 mahigit na pamilya dyan sa Negros Island sa pagsabog po ito ng Bulkang Kanlaon na naitala nitong Lunes. Base nga sa latest situation report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ito ay may katumbas na bilang ng mga individual na 40,489 na mga apektado sa 25 barangay sa parte ng Western Visayas at Central Visayas. Ang naturang bilang ang 4,600 mahigit na pamilya o nasa 15,000 mahigit na individual ay inilikas patungo yan sa 27 evacuation centers, habang ang daan-daang pamilya ay nanunuluyan pansamantala sa kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan sa mas ligtas na lugar. Samantala, tuloy-tuloy naman ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan para yan sa mga apektado ng pagsabog ng bulkan, kung saan ay nasa 6.43 milyong piso na ang halaga ng tulong na naipagkaloob ng Department of Social Welfare and Development at mga lokal na pamahalaan na rin, maging ng non-governmental organizations para sa mga apektadong pamilya. Samantala sa oras pong ito, kuha po muna tayong mga karagdagang report. Ang House Quad Committee, partikular na ang chairman nito na si Congressman Barbers, kinumpirma ang ugnayan ng Philippine Offshore Gaming Operators sa illegal na droga. Nagbabala na marami pa daw na peking birth certificate ang matatanggal. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Nakasentro ngayon sa illegal drug trade at extrajudicial killings sa ilalim ng Duterte administration ang pagdinig ng Quad Committee ngayong araw. Ayon kay Quadcom Leader Chairman Representative Robert Ace Barbers, na sa panahon ng kampanya ng War on Drugs ng Duterte administration, kanilang nabatid na tinolerate at hinikayat pa ang extrajudicial killings. Nabatid sa pagdinig ng komite na talagang may ugnayan ang extrajudicial killings at illegal drug trade. Sinabi ni Barbers na sa pamamagitan ng Quadcom na ipalabas ang mga tunay na pangyayari sa mga pinaslang, nabatid na mga biktima batay sa kanilang mga salaysay na mga testigo. Sinabi pa ni Barbers dahil sa mga natuklasan ng Quadcom, kanilang naipanukala na gawing separado ang pagbabawal sa ganitong mga klaseng pagpatay o ang tinatawag na extrajudicial killings. Sa larangan naman ng Pogo, nakita ng komite na malaking personalidad ang nasa likod nito ay si Alice Guo na kasama ang ibang mga Chino na may koneksyon kina Michael Yang at Alan Lim alias Lin Wei Xiong, ang mga korporasyon na kanilang mga itinayo. Nakumpirma din na si Attorney Harry Roque ay nagsilbing abogado ng Lucky South Pogo at ito ay napatunayan sa kanilang pag-uusap kay PAGCOR Chairman Al Tenco na kasama si Cassandra Ong. Nakitaan din si Roque ng paglago ng kanyang ari-arian mula sa deklarasyon na 125,000 pesos noong 2016, lumobo ito ng 125 million noong 2018. Siniguro naman ni Barbers na marami pang ilalabas na katotohanan ang Quadcom. Pagtiyak ni Barbers, wala silang sisinuhin. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Robert Ace Barbers. Ng panukala upang bigyan ng kapangyarihan ang mga ahensya ng gobyerno na magkansela ng mga fictitious at late registered birth certificates ng mga kaduda-dudang mga dayuhan na hindi na kailangan pang dumaan sa korte. Kasabay nito ay naghain din kami ng panukala na kukumpiskahin ng gobyerno ang mga ari-arian o mga pag-aari ng mga peking Pilipinong korporasyon gaya ng Empire 999 na siyang nagmamay-ari ng 560 million pesos shabu na pinaimbak sa kanilang bodega sa Mexico, Pampanga. Sa ngayon, kansilado na din ang rehistro ng korporasyon sa Securities and Exchange Commission at ang mga incorporators nito na kinabibilangan ni Mr. Willie Ong at Mr. A.D. Tai Yang na parehong Chino
na nagpanggap na Pilipino ay nahaharap sa mga kaso kabilang na ang drug trafficking at money laundering. Marami pa pong korporasyon ang nanganganib na makansila. Samantala, bago mag-Christmas break ang Kongreso, isusumite na sa plenaryo sa susunod na linggo ang partial report ng Quad Committee sa usapin ng extrajudicial killings, illegal drugs at pogo. Ito ang inihayag ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez sa ika-13 hearing ngayong araw ng Quadcom. Ayon kay Fernandez, sa progress report kasama sa kanilang rekomendasyon ang pagpapalakas ng kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan laban sa mga tinatawag na guerrilla operations ng mga pogo sa kanilang mga nasasakupan. At dahil marami ang mawawala ng trabaho sa pagsasara ng mga pogo, base sa utos ni Pangulong Marcos, sinabi ni Fernandez dapat bigyan sila ng suporta ng Department of Labor and Employment. Sa datos na binanggit ni Fernandez sa Quadcom hearing, tinatayang nasa 40,000 na mga manggagawa ang nagtatrabaho sa mga pogo ang tinatayang mawala ng trabaho. Kaugnay nito, sinabi pa ni Kaugnay nito ay nirekomenda ang pagtingin ng mga LGU ng ating mga mayors, governors ang mga kampanya laban sa guerrilla pogos. Sa datos nga na binanggit ni Fernandez sa Quadcom, tinatayang 40,000 na mga manggagawa ang mawawalan ng trabaho. Okay, Live Bombo. mula dito. Yes, Bombo Dennis. Oo. Ang concern ko lamang dahil tapos na itong paglikom ng data para dito sa paksa ng Philippine Offshore Gaming Operators, ay paano ito? Lalaya na ba yung mga na-contempt na mga individual kagaya ni Cassandra Leong? Anong mangyayari dito, Bombo Anali? Sa ngayon, Bombo Dennis, malalaman natin yan sa pagtatapos mamaya ng Quadcom hearing. Kaya nga ang pinag-uusapan last time nitong ni Congressman Ace Barbers kung matatanggal na din ang contempt kay Attorney Harry Roque na ngayon ay nagtatago sa ibang bansa. So mamayang pagkatapos ng committee hearing, bago magtapos ang committee hearing, magdedesisyon na ang komite kung anong gagawin doon sa mga personalidad na na-contempt sa ilalim ng mga issue ng pogo, illegal drugs at extrajudicial killing. So aabangan natin yan mamaya, Bombo Dennis, para nga sa kung ano ang mangyayari sa kanila. Dahil nga itong kay Attorney Harry Roque, meron pang posible, sabi nga ni Representative Barbers, posibleng ma-lift na yung kanyang contempt order. Sa kanina naman, sa pagpapatuloy ng committee hearing ngayon, Bombo Dennis, na-cite in contempt itong dating Mandaluyong Police Chief na si Colonel Hector Grijaldo matapos pa rin, hindi pa rin siya dumalo ngayon sa Quadcom. Ito na yung ika-4 na imbitasyon ng Kamara sa nasabing opisyal, Bombo Dennis. Okay, so ibig sabihin, hahanapin siya within the period kahit holiday season, Bombo Anali, ganun ba? Tama ka, Bombo Dennis. Kaya nga mamaya aabangan natin kung ano ang magiging desisyon ng House panel o ng Quadcom sa mga individual na na-cite in contempt. Lalo na itong si Colonel Grijaldo na pinatawan ng contempt. At alam naman natin, natatapusin na, ira-wrap up na ng Quad Committee ang issue sa EJK, illegal drugs at pogo, at para uusag sila sa pagdating sa susunod na taon, panibagong topic na naman ang kanilang tatalakayin, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabombo, at yung Japan International Cooperation Agency ay nagkasundo hinggil naman sa pagpapatuloy pa ng kanilang pakikipagtulungan sa mga proyekto, yung Credit Risk Database na naglalayo na palawakin yung pag-access sa pagpupondo. Doon po yan sa mga maliliit na negosyo, yung tinatawag nating Small Medium Enterprises o SMS o SMEs. At sa isang seremonya nga na idinaos dyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas na pinangunahan ni Governor Eli Remolona Jr. at Chief Representative naman ng Japan International Cooperation Agency na nakabase dito sa ating bansa, partikular na itong si Sakamoto Takema, ang nilagdang record of discussion para yan sa ikalawang yugto ng proyekto may kinalaman doon sa pagtulong sa mga maliliit na negosyante. Pinagtibay ng dokumentong ito ang kasunduan sa pagitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng JICA sa paglipat
ng naturang programa sa permanente na operasyon. At layunin nila, mabuksan pa ang mga panibagong klase ng serbisyo at maitakda sa susunod na plan of action para naman sa kanilang mga additional projects. Ang naturang programa ay bumubuo ng isang credit score na magagamit naman ng mga institusyon na pampinansyal. Yan ay para sukatin ang kakayahan ng maliliit na negosyo na makapagbayad ng mga pautang. At pinalalawak din ito ang access sa pagpupondo habang pinopromote naman ang risk-based lending na nagpapababa ng pagdepende doon sa mga collateral para maaprubahan ang pagpapautang. Sinimula ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Japan International Cooperation Agency ang pagbuo ng naturang programa noong taon pa na 2020. Sa unang yugto ng project na yan, kanilang binalangkas ang Small Medium Enterprises Database at isang credit scoring model at tool. Noon po yung Oktubre ng taong 2023 ay sinimulan nila ang pag-deploy na ng credit scoring tool sa mga institusyong pampinansyal na kabahagi rin sa naturang programa. Ang mga financial institutions na nakipagtulungan sa naturang mga programa ay ang malalaking bangko dito sa Pilipinas, batay na rin sa anunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At alam nyo ba, katuwang din ang Queen City Development Bank Incorporated na nakahanay naman sa Trip Banks at maging ang ilang maliliit pang business corporations na katuwang din para naman sa pagpapalago pa ng naturang proyekto. Samantala, abiso po muna, pinalalahanan po ng Office for Transport Security ang publiko laban po sa pagdadala ng mga ammunition o mga bala sa mga paliparan kasabay po ng inaasahang pagdagsa ngayong Pasko. Ginawa ni OTS Administrator Crizaldo Nieves ang apilang ito bilang warning o babala po sa mga pasaherong posibleng ikukonsidera pa ang pagdadala po ng mga bala bilang lucky charm kasama na ang posibilidad ng pagtatangkang pagpuslit sa mga ito. Ayon kay Nieves, paulit-ulit po ito na nagpapaalala sa mga pasahero dahil mabigat ang parusang naghihintay sa kanila tulad na lamang po ng pagkakakulong. Pinipigilan din anya ng OTS na makapagdala ang mga pasahero ng mga bala ng baril sa ibang bansa dahil sa mabibigat din po ang ipinapataw kasi na parusa sa mga ito kahit pa ikatwiran na ito ay bilang isang lucky charm lamang. Inahalimbawa ng dating Police General na ang Hong Kong at Singapore ay nagpapataw po ng 5 hanggang 20 taon na pagkakakulong para yan sa mga pasaherong mahuhuling nagdadala ng bala. Dito sa Pilipinas, wala pong kapangyarihan ng OTS na mang-aresto, mang-detine at maghain ng kaso laban sa pasahero, ngunit ang mga screening personnel sa mga paliparan ang nagsasagawa po ng pag-aresto at sila rin po ang nagdadala sa mga inaresto o suspects sa airport police para sa tamang disposisyon tulad na lamang po ng paghahain ng kaso. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo. Inanunsyo na ng Federation International de Football o yung mas kilala sa tawag na FIFA ang mga bansang magsisilbing host para naman sa 2030 at 2034 World Cup. Ayon nga sa naturang organisasyon, ang mga bansang Morocco, Portugal at Spain ang magsisilbing joint host para naman sa 2030 Centennial FIFA World Cup. Sa ilalim nito ay magkakaroon din ng 3 centenary celebration na matches. Isasagwa ho yan sa Argentina, Paraguay at Uruguay. Sa 2034 naman, magsisilbing host sa unang pagkakataon ang bansang Saudi Arabia. Sa huling World Cup ay nagsilbing host ang Qatar kung saan ay nagsilbing champion naman o naging champion ang Argentina. Sa susunod na World Cup o taong 2026, nakatakdang mag-host ang 3 bansa, ang Canada, Mexico at ang United States of America. Pawang mga bansa sa kontinente ng North America. Tinaasahan mga kabombo ang mas magarbo na mga selebrasyon kasabay ng naturang mga event.
Sa iba pa pong balita, ipinagmalaki ng Korte Suprema ang mataas na bilang ng mga kasong nadesisyonan ng mga lower court sa buong 2024. Batay po sa pahayag na inilabas ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo, kabuang 508,197 cases sa buong Pilipinas ang nagawa po nilang madesisyonan o maresolba ng mga lower court sa loob po ng maikling panahon. Ayon sa Chief Justice, umabot ito sa 43% na boosting rate sa pagtutulungan na rin ng Municipal Trial Court, Municipal Circuit Trial Court at Regional Trial Court. Ayon kay Gismundo, ang mataas na bilang ay resulta po yan ng kanilang pagnanais na maibaba ang backlog ng mga kaso sa ating bansa. Malaking bagay din niya ang pagtugon ng mga lower court o mga mabababang hukuman sa hangarin po ng hudikatura kasama ng pagnanais na malitis ang mga kaso sa maikling panahon. Samantala, maliban po sa mga nabanggit na korte, mataas din po ang bilang ng mga kasong nadesisyonan ng iba pang mga korte sa bansa kasama na po dyan ang Korte Suprema. Sa buong 2024, nagawaan niya ng Supreme Court na madesisyonan ng kabuang 4,294 na kaso habang 14,699 naman sa mga Court of Appeals. Mga kabombo, sa atin munang mga agaw pansin ng mga balita, mga kabombo. Isang 11 anyos na babae kasi ang himalang nakaligtas matapos na ma-stranded ho yan ng 3 araw sa isang shipwreck dyan sa karagatang sakop ng bahagi po ng Italia. Batay nga sa naging salaysay ng dalagita, sumakay sila ng kanyang pamilya sa isang barko mula sa isang syudad sa bansang Tunisia. Kasama umano nila ang hanggang 45 katao. Nang malapit na sa isla ng Lampedusa ay tuluyan umanong lumubog ang kanilang sinasakyang barko dahil na rin sa isang malakas na bagyo. Sa ngayon ay hindi pa rin nakakapaglabas ng buong detalye ang naturang survivor kasunod ng pagkakasalba sa naturang pangyayari dahil bumaligtad nga yung naturang sinasakyang barko. Gayunman, sa naging salaysay ng German-based charitable organization na siyang humawak doon po sa naturang survivor ay nadaanan umano nila ang naturang dalagita sa karagatan, sakop naman ang naturang isla madaling araw nitong Miyerkules 11 ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Ang naturang organisasyon ay nakasakay sa isang bangka papunta naman sa isang rescue operation sana nang suwerteng makita nila ang naturang survivor na agad naman nilang tinulungan. Sakay ang dalagita ng isang improvised life ring na gawa mula sa inner tube ng mga gulong. Suot din ito ang pinagtagpi-tagping life jacket kaya raw nakasurvive. Ayon pa sa mga rescuers, ikinwento umano ng dalagita na isang araw na hindi kumakain at umiinom siya at nakitang ito ay nakakaramdam na ng tinatawag na hypothermia, ngunit nananatili naman responsive sa kanyang mga kumakausap sa kanya. At sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga na ito ng Italian Red Cross ang naturang dalagita habang patuloy pa rin ang pagpapagaling mula naman sa 3 araw na palutang-lutang dyan sa naturang bahagi ng karagatan. Samantala sa karagdagan pa pong balita, bahagyang bumaba ang mga kaso po ng influenza-like illnesses sa first half ng Nobyembre sa kabila po ng pagdamig ng panahon. Base sa pinakabagong datos po ng Department of Health, lumalabas na ang influenza-like illnesses cases sa buong Pilipinas ay bumaba mula sa 7,971 noong Oktubre 20 hanggang Nobyembre 2 sa 7,571 cases noong Nobyembre 3 hanggang 16. Naobserbahan din po ang pagbaba ng dinadapuan ng naturang sakit mula Nobyembre 17 hanggang 30 na may 3,710 cases. Subalit sinabi naman ng Department of Health na maaari daw magbago pa ito dahil sa naantalang pag-uulat at pagpapakonsulta. Sa kabuuan, bumaba din ang influenza-like illnesses cases mula Enero hanggang Nobyembre 30 na nasa 165,992 cases. Mas mababa po ito ng 17% kumpara sa mahigit 200,000 cases na naitala sa parehong panahon noong 2023. Sa kabila naman po ng kabuuang pagbaba ng mga kaso ng naturang sakit, nakapagtala ng pagtaas sa ilan pong rehiyon ng ating bansa. Katulad na lamang po dyan sa may Cordillera Administrative Region, sa Bicol Region, Central Visayas,
Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kaugnay nito, hinimok po ni Health Secretary Ted Herbosa ang publiko na magsuot po ng face mask na maayos, obserbahan ang tamang pag-ubo gaya ng pagtatakip po ng bunganga kapag uubo at manatili na muna sa bahay sakaling nakakaramdam ng sintomas ng sakit. Pinayuhan din po ng kalihim ang mga pamilya na magpabakuna ng anti-flu para maprotektahan po ang inyong sarili laban sa influenza-like illnesses. Anya, maaari po kasing tumaas ang mga kaso ng respiratory infections gaya ng ubo at sipon, maging ang COVID-19. Bunsod na rin po yan ang mas malamig na panahon ngayong amihan season na. Nauna na nga pong inanunsyo ng State Weather Bureau noong Nobyembre na makakaranas po ng mas malamig na lagay ng panahon sa darating pang mga buwan dahil po yan sa pagsisimula ng amihan season. Bombo Police Report. Ako muna tayo dyan sa Western Visayas, may ginang dyan sa Iloilo na nambaste daw ng senior citizen na pamilyado naman kasi. Wala raw habas na pinagsasaksak. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Walang habas na pinagsasaksak ay isang babae ng isang senior citizen na kanyang binasted sa panliligaw sa barangay Quiasan, Florete, Batad, Iloilo. Ang biktima ay si Sarlita Abayon, 40 anyos, may asawa, habang ang suspect naman ay si Danilo de Los Angeles, 67 anyos, may asawa at residente rin ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na pawang pamilyado ang suspect at biktima. Ngunit sa kabila nito, niligawan umano ng suspect ang biktima, ngunit binasted siya nito. Dito na at nagsimula magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Aniya kinausap ng suspect ang biktima, ngunit tinaasan siya ng boses kung kaya't sinaksak siya nito. Kaagad namang dinala sa ospital ang biktima matapos nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nakalaya naman ang suspect dahil hindi pa nakapagdesisyon ang pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng kaso. Yun po yung report na nakarating po sa atin na itong isang lalaking senior citizen ay sinaksak po niya yung isang babae. Pero ang kwento po nito ay may nagsasabi po na gusto po ng senior citizen itong babae pero hindi po siya nakaporma at hindi siya pinapansin ng babae at yun po nag-resort po siya sa pagsaksak sa biktima. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantalang mag-ina naman sa lungsod ng Karkar, binaril patay ng isang lasing na partner. Selos, posible daw na dahilan ng naturang krimen. Kaugnay yan, kuha po tayo ng report mula sa Bombo Radio Cebu. Nakahandusay sa sariling dugo at wala ng buhay ang mag-ina sa loob ng kanilang tahanan matapos pagbabarilin sa Barangay Villadole da Carcar City, Cebu, kagabi Desyembre 11, 2024. Kinilala ang ina na si Genevieve Abella, 38 anyos, at ang anak nitong si Val, isang 14 anyos. Samantala, ang pinangalanang suspect ay si Jetor La Peña, na nobyo ng ina na napatay. Batay sa inisyal na investigasyon, lasing noon ang suspect at nakikipagtalo sa kanyang nobya hanggang sa makarinig ng putok ng baril ang mga kapitbahay. Sinasabing ang kasintahan ng suspect ang unang binarila sa ulo habang ang anak sa dibdib binaril na naging dahilan na dead on the spot ang mag-ina. Dagdag pa ng mga kapitbahay, kilala nilang tahimik ang suspect ang ngunit iba ang ugaling lumalabas dito pag nakainom na ng alak. Sa panayam ng Bombo News Team kay Ramer Babaw, ang kamag-anak ng biktima, na patuloy ang pag-aaway ng dalawa nitong nakaraang araw dahil sa selos ng suspect. Dagdag pa niya, ibinahagi sa kanya ng suspect na buntis ang biktima ngunit hinala niya na maaaring hindi ito sa kanya, na posibleng dahilan ng paulit-ulit na pag-aaway ng dalawa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa Karkar Police Station at hinahanap ang baril na ginamit sa pagpatay sa dalawang biktima.
habang ang suspect na sila Peña ay mabilis na naaresto kung kaya't nakakulong na ngayon sa Karkar Police Station. Ano lang sir, no? Sa tingin lang namin, narinig namin sa mga kapitbahay, silos daw ang dahilan sir sa nangyaring pagpatay niya sa kalibi niya. Pati yung mga katulong nila dyan sa bahay, yung mga trabador sa bahay. Pinagsilusan niya. Oo, pinagsilusan. Sa narinig ko sir, may kaso sila. Nagreklamo yung mga pamilya niya. Kahapon daw, galing sa hearing. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na lang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita na mahigit 70 employers sa Region 2 non-compliant daw dun sa 13-month pay rules. Ayon yan sa Department of Labor and Employment. Alamin natin ang naging aksyon ng naturang ahensya. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Umabot sa higit 70 employers ang non-compliant sa pagbibigay ng 13-month pay sa lambak ng Cagayan. Ito ay mula sa 644 na establishmento na in-inspect ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 2. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Mary Gladys Pagirigan, ang DOLE Region 2 Mediator Arbiter, sinabi niya na ang pagbibigay ng 13-month pay ay pangkalahatan, subalit may ilang mga negosyo ang exempted, kabilang ang mga employers na nagbabayad ng 13-month pay sa ilalim ng Presidential Decree 859, employers of household helpers at mga employers na nagpapatupad ng commission o incentive basis. Kung sakali na hindi makapagbigay ng 13-month pay ang employer, ay maglalabas ang DOLE ng compliance order kung saan bibigyan sila ng 20 araw para tumalima at ibigay ang angkop na 13-month pay ng kanilang empleyado. Kapag hindi tumalima, ay saka sila maghahain ng writ of execution kung saan maghahanap ang DOLE ng property o ari-arian ng employer na maaring kunin bilang pambayad sa empleyadong hindi nabigyan ng kanyang 13-month pay. Paulit-ulit na anya ang paalala ng DOLE hinggil rito, ngunit marami pa rin silang natatanggap na reklamo kaugnay sa maling pagbabayad ng holiday pay ng mga employer. So, at the time of the inspection, na-find out po na hindi sila compliant with the 13-month pay law, bibigyan pa namin sila ng 20 days to comply. After 20 days po at hindi pa sila nag-submit ng compliance sa amin, nag-schedule po kami ng 2 mandatory conferences. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Samantala, suspension po sa trabaho sa mga opisina ng gobyerno dyan sa may Canlaon City inalis na, habang ang DSWD Region 7 naman naghahanda ng 108 million pesos na halaga po ng food and non-food assistance para sa mga evacuees na apektado kasunod po ng pagsabog ng Bulkang Canlaon. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng mga updates sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Naghahanda ngayon ng Department of Social Welfare and Development 7 ng 108 million pesos na halaga ng food and non-food assistance para sa mga evacuees na apektado ng pagputok ng Bulkang Canlaon sa isla ng Negros. Ayon sa ahensya, ang Visayas Disaster Resource Center sa lungsod ng Mandaue ay may stock na 84,537 family food packs at 27,789 non-food items. Kasama sa non-food assistance ang 4,890 family kits, 6,037 sleeping kits, 1,934 hygiene kits, 3,119 kitchen kits at 11,809 na iba pang mga items. Batay naman sa kanilang datos as of 10 a.m. kahapon, naitala ang 156 na pamilya o 526 na individual ang pansamantalang nanunuluyan sa loob ng 2 evacuation center ng Canlaon City, habang ang iba ay nananatili sa kanilang kamag-anak o kaibigan. Dahil dito nakapaglabas na ang ahensya ng 122,000 halaga ng assistance. Samantala, balik normal na ang operasyon sa mga trabaho ng gobyerno sa Canlaon City matapos naglabas na ng executive order si Mayor Jose Chubasco Cardenas. Iminungkahi rin ni Cardenas na ibalik na ang mga klase ngayong araw, maliban na lamang umano ang 5 mga barangay, kabilang ang Barangay Pula, Masulog, Malaiba, Linothangan at Lumapaw. It's just my suggestion, Attorney, that
There will be classes already because we will be lifting up aside from that 5 barangays. I think the children will be instructed to tell their parents that in case because we do not have time to conduct a PTA meeting, inform the children to tell their parents that in case of emergencies like volcanic eruption, it is the duty of the parents to fetch their children, and the duty of the school is only to keep safe in the classroom. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 5 minuto na lang, 1:00 na ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Miyembro ng Muay Thai team o Team Bagsik na si Florivic Montero, kauna-unahang Pinay na nakasungkit ng WMC Asian Flyweight Belt sa nakalipas na East Asian Muay Thai Championship na ginanap doon sa Hong Kong. May balita ang Star FM Dagupan. Naiuwi ng miyembro ng Muay Thai Team Bagsik na si Florivic Montero ang WMC Asian Flyweight Champion Belt kontra sa pambato ng Hong Kong na si Hoi Nichan at hinirang na unang Pinay na nakasungkit ng nasabing belt sa katatapos lamang na East Asian Muay Thai Championship na ginanap sa Hong Kong. Bagamat baguhan pa lang si Montero sa larangan ng Muay Thai ay ipinamalas nito ang kanyang galing sa naturang sports. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan sa Muay Thai athlete na si Montero, sinabi nito na na-injured ito sa preparasyon niya sa laban. Hindi ito naging hadlang at sa mismong laban niya lang napag-aralan ang kanyang katunggali. Hinanap ko yung name niya, like nag-stalk ako, sabi ko kailangan ko pag-aralan yung video nito, ganito, ganyan. Tapos naghanap ako sa YouTube, sa Facebook, wala akong nakita. Kaya sabi ko, sige, ito na lang. Sige na lang, mag-training na lang ako mag-training. Doon ko na lang alamin sa laban. So, pagdating ng first round, nag-aral lang ako. Tinignan ko lang yung galaw niya. Tapos, rinamdam ko lang yung suntok niya, sipa niya. Tapos, nung nakaya ko na, sabi ko, kaya ko to. 5 rounds lang to. Dagdag pa nito, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-iensayo si Montero upang paghandaan ang pagbabalik niya sa SEA Games sa Thailand ngayong darating na December 2025 at sa Asian at World Championships. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maging updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan nga sa bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, matutunghayan para sa mga nariyan sa Davao Region, Bombo Radio Davao. Doon naman sa nasa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang dyan sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. At doon sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa area naman ng Coronadal City at South Cotabato, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabomba Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 13 days na lamang po, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Minuto na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang Task Force sa Anti-Squatting in Illegal Structures Unit sa pagpamuno ni Mr. Lovejoy Husinilla may mando, no? Sandigman sina diri karon banwa sa ginpadala nga sulat sa tag-iya sining building kung sa din mayara sang billboard dira, no? Ang team sulong gugma. So ginpakakas ining nasambitan karon iyang billboard or signage sa aton sining mga kabombo sandigman sa sining ordinansa sang syudad sang Iloilo. Pero ang kampo karon sang tag-iya sang building mayara sang sulat, no? Pinagi sa iya sining abogado or mga abogado, no? Nga kun sa diin ti way kuno iya na cover, no? Way na lakip ining private building sa nasambitan sining ordinansa. Pero antes kita maglapot dira, nakuha gid man bala ang nasambitan sining billboard signage dira iya sa area sa San Rafael, Mandurriao. I-check naton si Bombo Marisol Binyasol sa report. Please go ahead. Hasta subong bombos man ginulat-hulat ka panong kakson gidman ining nalakip sa mga poster nga ginapakuha iya sang Office of the Building Official diri sa isa ka building sa may barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Sa din aside diri sa tarpaulin o poster abi sang isa ka BPO company. Ang nalakip pagid diri ang poster o billboard sang Team Sulong Gugma sa diin nyara ang laragway na day Congressman Jamjam Baronda, si former Mayor Jed Patrick Mabilog, ara man ang iya sining auton nga nagapadalagan si buong Vice Mayor si Love Baronda kag pila diri ka mga konsehales under sa slate iya sang Team Sulong Gugma. Kasi may ara diri nga gintagwa no nga notice of violation o order halin sa Office of the Building Official sa pagpamuno ni Engineer Mabi Gustilo nga ang mga nasambit nga tarpaulin o ining mga nasambit abi nga billboard ang ipakakas bangod iya sa kakulangan sang permit sa piyak nga naghatag naman sa notice of violation ining nasambit iya nga talatapan under kay Engineer Mabi Gustilo sa bahin sang tag-iya abi sang building nga si
Miss kon Mrs. Abi Elena de Venegracia kag sa subong no ang pinaka-latest naton dito nga nakuha nga information kay Mr. Labdoy Sinilia nga isa sa mga nag-upo dito pangkakas abi sang tarpaulin o kung una nga ginkakas ining iya ka BPO company nga naham dito sa may tihak nga porsyon ang ining nagaatubang sa may bahing sang Quezon Avenue kay ang ining iya tarpaulin ni Nanday Kong Jamjam ang nagaatubang ini sa Senator Benigno Aquino Avenue kag ginahulat-ulat ko naton kay sa subong ang pinaka-ulihin naton nga na kuha dito information wala pa ini siya nakakas. So dito sa Andina no may mga equipments nga naga pangkuha ining crane ni bala or ano na ganito tawag basta may isa ka equipment Bombocham nga mo ning gingamit sa Andina nga may nagsaka dito sa tarpaulin sa BPO company kag ginkakas ini so sunod dire sa yung sinilang head sang task force anti-squatting and illegal structures unit o kung ASISU. Sunod sa iya nagkadto ining ilang nga grupo upod man diri ang Iloilo City Engineers Office kag ining Office of the Building Official para kakson ining mga tarpaulin sang isa ka business processing outsource ani kag ining poster kung tani ang team sulong gugma sa nasambit nga lugar where nakahatag sila sang notice December 6 kag amo na no ang may-ara ginhatagan ni nila sang 24 oras nga voluntaryo ang ining mga nakatapik o kung mga tag-iya sang sining mga billboard o kung tarpaulins ginhatagan ini sila sang 24 oras para voluntaryo kung tani nga kakson ining ila mga tarpaulins. Pero sunod diri kay Sinilya no madugay na gani actually sila nga nakahatag kuno sang notice of violation man o kung mismo ining Office of the Building Official sa tag-iya sang sambit nga building hanungod sang pagbutang sang tarpaulins iya nga wala sang permit. Sa dugang bala nga pahayag, ipabatita nga ito ng interview kay Mr. Labjoy Sinilia. Bali, kang salo, kamusta na kabaton sa report, sir? And ano ning nabaton yung report, sir? So, sang mga December 10 baton kita diri sang tawag sa aton nga operator sa Lapas Police Station nga nagapangayo ni assistance sa aton nga green guard dira sa may barangay Nabitasan nga may sila dira nga mga persona sa nainamilan nga lugar. Standby dahil lang gid no. Si ano guro to? Si Tranquilino Kirubin guro to. Si Labjoy Sinilia ang ang aton sa ang interviewin ni Bombosol no. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay sandig sa records or dokumento nga ginauyatan man sang Task Force ASISU under Mr. Labjoy Sinilia may ginserve sila nga notice of violation dated January 17, 2024. No? Sa kay Elena de Venegracia, Emicon Building, San Rafael, Mandurriao, nakabutan diri, please be informed during recent inspection of your building located at Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City, it was discovered that signage billboard is present which violates Regulation Ordinance number 2020-119. An ordinance regulates the placement of streamers, billboards, posters, advertisements, and notices within the city of Iloilo. Specifically, Section 1 of the ordinance prohibits the setting up, installation, or attachment of such materials in all public spaces and parking areas inclusive of all parts of the city. In this regard, you are hereby directed to immediately remove the following signboard, billboards, install or attach at your building. Your cooperation and compliance will be highly appreciated. Signed, Mavi Gustilo, City Building Official. So, amo ni, may-ara sang letter from the Office of the Building Official. May certification man nga gin-issue sang December 10, 2024. No? This is to certify that as per record of this office, no signage permit has been issued under the name of Emicon Realty Development Corporation
Maria Elena de Vinagracia for structure located at Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City within the year 2027 to present. This certification is issued for whatever legal purpose it may serve. Signed, Eileen Claire T. Coronado, Administrative Officer 4. No? Sa aton sining mga kauturan, may ginplastar man dire ang OBO, ang Task Force Assisio, sa ilaman sining mga balasihan para iya nga mapakakas inang poster. Balikan tabi, si Mr. Lovejoy Husinilla, ang head sang Task Force Anti-Illegal Squatting and Illegal Structures Unit. Ano ni Di Vinagracia, kaagin na namo ni kakasa ng ligad to. Galing nga may violation naman sa Regulation Ordinance Number 2013-330. Amo na niya violation. Anong kaundan sa Nga wala sa sang streamer, ma-install or attach streamer, billboard, poster, advertisement, or any form of notice in all public plazas and public building. Amo na niya ordinansa. Sa iyan isang ubo kay Mamabi. Di kami ginapangabay lang ang mga kakas. Di kami kinakay di mga kakas, nangabay kami sa city engineer, kami boom truck sila. sino gani upod nyo, Kap? Ang ubo. Ubo. Oo, ubo kag city engineer. Kag kami sa assist. Bali, ano din ang mga tarpaulin specific kapag ako din? Ang ini lang ang wala ni permit, ini dua. Isa dua. Pwede na Kap mahambal, Kap. Ano nga mga specific? Ano ang Hindi pwede tama picturean yun. Kagaraman. Iya ka ano na? Call center na. Oo. Then sa PIAB? Area politiko na. Politiko. Oo. Balik ang saan, ano gani Kap nagabot sa inyo, ang order? Nagligad pa ni. Nga ginpaabot sa amon. Gali subong lang kami nakaschedule. Bali, bilog na di tanan nga tarpaulins na di Kap, iya day kong jam, kaya call center. Okay, tiyan mo na mando sa ubo sa amon. Tiyan mo na kaupot kami city engineer. Okay. Ano Kap ang hambal? May nag-coordinate na din or communicate sa inyo from ang tag-iyagin sa tarpaulin, especially day kong jam? Why man? Wala pa man. Pero may idea ka mo Kap ano ni response nila sa nagligad about sa notice? Why man kami kabalo kung ano to ila istorya, why man may istorya sa amon, subong lang may nag-operate. Namin sinasakay Mamabi Gustilo gitu. Engineer Gustilo lang o. Kaya kami ginlitira lang ni implementing lang kami isang ubo mo. Sige, na batian dire Bombo Trump ang kabahin sa ato nangin interview kay Mr. Lovejoy Husinilla, ang head sang Task Force Assisio. PT bilang head sang Task Force Assisio kung ano ang order iya. For example, from OBO or from PSTMO or whatsoever, siniyang nga talatapan man iya sa city government, basta yara lang niya or within the scope sang responsibilidad sa Task Force Assisio, ma-implement man lang niya si Mr. Lovejoy Husinilla. Pero sa mga sulat ni Ria Bombosol, ang panindugan sang city government, particularmente sang OBO, nga wala sila or may ginlapas sila nga mga pagsulundan, particularly ining ordinansa na tuhoy iya sa mga billboards kag signages gani. Sol. Roger that Bombo Trump no, pero sa may mga counter counter statement ining legal counsel sang nasambit iya nga tag-iya sang sining tarpaulin sa diin wala man kuno nakasulat dire nga gin-specify abi nga pati ang private buildings na nakip sa sining mga posible bala naga-violate o kung may violations abi nga o kung nagabawal nga magpangtapik sang sining tarpaulin sa nasambit nga establishment. Alright, titingwaan naton ini nga malabot ang bahin sang Office of the Building Official kag subong manti ang legal counsel ni Miss Maria Elena de Vinagracia para nga makatipon pagkikita sa dugang nga mga informasyon na Bombo Sol. Roger that Bombo Trump. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Labinya sa imo sining follow-up report. Tibasi kung maglabot naman sa punto karon nga ang interpretasyon sang pumuluyo magalubag naman
sang palaisipan or paminsaron sa kadamaan nga ti politikagid. Politikagid ni. Kay tarpulin to ni former Mayor Jed, ni Congresswoman Jam Maronda, kag ni Labla Maronda, kag sa mga kuptanan nila nagapapili konsyal, gin pakakas ang city government. Ti sino nagamando sa city government nila? Sino nagamando? Sinong boss ni Engineer Mabi Gustilo? Kuti si Mayor Jerry Triñas. Before ka mo maglabot sa mo sinaiyabanwa nga konklusyon, may mga nagakaigo sini nga papilis nga ginpagwa umbomel, liyog ko, no? Ang Office of the Building Official. Tinabasa ko na ito kagina. Ang kamahin sang mga papilis. Pero ining latest, amo ining notice of violation dated December 6, 2024. Halin sa Office of the Building Official. Naka-address ini kay Elena de Vinegracia, Emicon Building, Barangay San Rafael. Na violar sa nasambitan sining building ang mga masunod. Section 1, Paragraph F in relation Section 2, Paragraph A of Regulation Ordinance Number 2013-330 as amended by Regulation Ordinance Number 2020-119. Section 1, it is prohibited to put, install, or attach any streamers, billboards, posters, advertisements, or any form of notices in all public plazas and parks buildings. Ang Section F, mga kabombo, amo niya ang gindiga sa Office of the Building Official, setting up of billboards and streamers in any part of the city of Iloilo. No? So, ang Section 2A, sa aton sining mga kabombo, existing commercial billboards, signs, and signboards within Iloilo City must be removed by the owners or advertising agents not later than December 31, 2020 at their expense. Thereafter, the Office of the Iloilo City Mayor through the City Engineer is hereby authorized to remove the billboard signs or signboards including foundation, so on and so forth, no? Sa aton sining mga kabombo. So, amo niyang ginpadala nga sulat from the Office of the Building Official sa aton sining mga kabombo. Ikaduha dire, lack of signs or lack of sign permits as provided under Rule 20 of the revised implementing rules and regulations of the National Building Code. So another violation sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Sandig sa sulat nga ginpirmahan ni Engineer Gustilo, siling nga ginremind na kamo sa notice of violation nyo sang January 17 kag February 24. January 17 sining tuigin lamang kag February 24, 2021. No? Sa aton sino mga kabumbo ti subong or sang pizza size sandig sa sulat dapat within 24 hours upon receipt sang notice makakas inang nasambit karon iya nga structure. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang counter naman sang mga abogado, mga legal counsel sang ni Ma'am Maria Elena de Vinegracia is that nga nakabutang dire, no? To cut the long story short, with profound respect to you and your office, we are afraid that the course of action that you are about to take will violative of Regulation Ordinance Number 2003-330 as amended by Regulation Ordinance Number 2020-119, with which you yourself invoke, let alone the fundamental tenets of due process which the Constitution mandates, notably Section 1 of Regulation Ordinance Number 2020-119 itself provides the prohibition on putting, installing of any streamers, billboards, posters, advertisements, or any form of notices applies to all
public plaza and parks. Sunod sa mga abogado ni Ma'am Maria Elena de Vinagracia, it does not mention of private buildings. Muna sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Granting for the sake of argument but without conceding that par, if thereof, may cover other places as part of public plazas and parks, as it states that the setting up of billboards and streamers in any part of the Iloilo City is likewise prohibited. Still, this interpretation cannot encompass private buildings or properties. To do so is strained if not a stretch. May ginplastar man diri nga jurisprudence ang mga abogado ni Mrs. De Vinagracia sa aton sinikaron niya mga kabombo. Kag, finally, we are sending this letter to request you to consider the possible legal repercussions of the actions you are about to take, as we are poised to pursue legal action that would be necessary to protect our clients' legal interests. We are looking at the possibility of availing the threefold liability rule, which was described in jurisprudence as the three kinds of remedies available against a public officer for impropriety in the performance of his powers and discharge of his duty, civil, criminal, and administrative. We hope that we can obviate the possibility of reaching those serious proportions. Respectfully yours, or respectfully signed, Attorney Eduardo Reyes III, Attorney Krisha Bea E. Enate, and Attorney John Renzo D. Besa. Sa aton sini mga kabumbo, tiyang balyas ang mga abogado ni Ma'am Maria Elena de Vinagracia ang tag-iya sa Emicon Building, no? Ngati wala iya malakip sa ordinansa ang private building, of which ang building ng Emicon Building is a private building. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ugaling ang panindugan naman iya sang Office of the Building Official nga way sila sang permit. No? Kag mayara na sila sang notice of violation. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. No? So kung lang tawon naton ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo, ginpatuman lamang or ginaobra lamang sang Office of the Building Official Head ang iya sini nga trabaho sa pagpasiguro nga tanan ang nagasunod sa ordinansa. Kay may violation, katungdanan sang Task Force Anti-Squatting Illegal Structures Unit ang pagkakasinisandig sa mando man sang Office of the Building Official. Now, sabahin karon iya sang tag-iya, may kinamatarong man ini siya nga ipabutyag ang iya sini iyang kinamatarong ang right niya abi dira as a building owner, no? Pribado ina iya nga building sa aton sini karon iya makuturan. Kagati sandig sa iya sini iya nga mga abogado, waay iniya malakip sa ordinansa. Sa aton sini nga mga kabumbo. It so happen nga ang ining nasambit karon nga tarpaulin or billboard ara dira ang laragway nanday former mayor Jed Patrick Mabilog, Congresswoman Jam Baronda, and nagapapili former city councilor, nagapapili vice mayor, no? Love Baronda sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. No? Kumo mainit ang pamulitika diri sa syudad sang Iloilo, tiyang iban sini mahambal bao pamulitika naman. No? Pero tikon waay man ini abi iya na butang karon sa senaryo or sitwasyon nga lapit ang politika, tiyang iban sini mambal nga abi kay ti ara sa ordinansa, ang bahin naman iya sa nga private owner is pribado niya nga building, pribado niya nga building, kag kinamatarong ko man niya nga magbutang sa kun ano ang akon siniya gusto nga ibutang dire. Ti mayara na sang statement from the owner of the building through her legal counsel, no? Battery of lawyers, ti magkuton taman
sa ngalan sa patas nga pagwaragwag tingwaan taman nga labot dire ang talatapan sang Office of the Building Official sa kay-engineer Mavi Gustilo. 24 minutos na nakaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa Bayanihan Media Awards nabaton sang Chief of Reporter sang Bombo Radio Iloilo flagship station sang Bombo Radio Philippines Waisang Liwan si Bombo Lindsay Joy Bade. Balikan tayo ni karon sa aton siniprenya nga pagpangalagad matapos gilamang pila ka importante nga mga paibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sing Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr.
Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field In standard na time,
34 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Bombo Lindsay Joy Bade ang Chief of Reporters sang Bombo Radio Iloilong flagship station sang Bombo Radio Philippines. Sa aton sining mga kabombo, no, ang mga baton sang Bayanihan Media Awards. Saya sining istorya sa sining may kantanan sa bloodletting activity nga kung sa diin na-highlight diri ang gahom sang mga volunteer sa pagsalbar sang kabuhi, no, sa aton sining mga tagpalamati. May kantanan sa sining aton iyang dugong bumbo man la. A little pain, a life to gain. No? So si Bombo Lins ang yara karon sa may Metro Manila sa pagbaton sining awards, no? Sa aton sining karon iya mga kamumboti, try naton nga ma-check karon ang iyaman sining linya. But for the meantime, another good news pagid kita kay man, mayara kita sang winner. 1, 2, panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Yes, eksakto ang imo sining nabatian ang aton siniya nga winner magabaton sa 500 pesos nga cash plus limited edition nga radyo. Wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan, may LED light, may flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Congratulations sa aton sining nga winner from River Plains Subdivision, Lanit Haro. Iya sining nga proof of purchase MX3 capsule. 54 anyos. Congratulations sa kay Maria Teresa Gahilomo. Maria Teresa Gahilomo, gilaw ikaw ni Bombo Cham 36 minutos sa kaligad sa taknang alauna. May anom ikaw ka orasa sa pag-claim sa imo sining nga premyo nga nagahulat na diri sa imo sa istasyon sang Bombo Radio. 500 pesos nga cash plus limited edition sang radio, no? Nga may LED light, flashlight, subong man di battery, pwede man sa kuryente, pwede man nga ma-charge mo ini or rechargeable. Now, saluwat, congratulations, Maria Teresa Gahilomo, sang River Plains Subdivision, Lanit Haro, MX3 capsule ang iya sininga proof of purchase. 36 minutos na ang nakaligad sa takna sining alauna, diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Later on, i-check taman ang pahayag diri sang Department of Interior and Local Government Iloilo City. May kantanan sa sining pagkapaslaw sa mga punong barangay sa pag-liquidate sang ila sininabaton sining pundo sandigman sa Commission on Audit Report. Nagalapotanan sa 12 milyones sa pesos niyo sa aton sining mga kabumbo. Standby kay check naton ina karon sa aton man sining pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. This time, check anay nato ang linya ni Bombo Lindsay Badi. Bombo Lins, please come in and congratulations. Madamong salamat, Bombo Sam. Live kita dari subong no sa sa Manila Metropolitan Theater bago lang natapos dari ang pagpasidungog na ginahatag sa Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency Bayanihan Media Awards kung sa diin nabato naton ang National Awardee for Radio Individual category ang aton diri nga gipasakop Bombo Sam among aton nga tuigan nga bloodletting activity which is ang dugong bombo, a little pain, a life to gain kung sa diin madamo no sang mga volunteers naton nga tinag-upod sa sining nasambit nga kahiwatan kag ini ginapasalamatan tagid ang ganangin recipient kita sa Bayanihan Media Awards sa radio category kag tingining recognition nga ini Bombo Sam. Hindi lang ini acknowledgement sa aton nga trabaho pero it is also a celebration sa spirit of volunteerism na tinaga upod sa aton nagatingob sa aton bilang komunidad kag tingining dugong bombo nga initiative sa Bombo Radio Philippines nga nangin privilege gid ako katama nga na present ko na rin sa bilog nga
Pungsod Pilipinas ini nagapakita sang essence sang social responsibility kag it is more than a program kung sa diin ti testamento ini siya bombot sang kagahom sang collective action kag di ang ang generosity gid sa tagsa-tagsa sa mga individual nga mas ginapili nga ti mag-donate sang ilaya nga dugo nga ti wala ya sa may mapaabot nga kabaylo kundi nga makabulig sa mga kapariho taman bombot sa pagtitinaagi sa sining platform na kitaan din nato no nakita sagid ang impact makabig naton transformative impact sang volunteerism sa pag save sang kabuhi sa tawo kag ma-uplift pagidya ang komunidad bombot sa ang ining award reminder man ini nga ang volunteerism is the heartbeat sa thriving society kag ginalantaw gid rin no kag ginapasalamatan tagid ang tanan-tanan nga mga nagabulig sa kagti mga nagaupod gid sa aton nga programa nga ang Dugong Bombo nga gina-offer nila ang ilaya nga oras kagti resources selflessly bombot sam kagti bisan ano pa na kagamay or kadako sa ilang volunteer act dako na niyang gina-contribute ya sa pilogya nga komunidad. Rason nga tikita among sa mga pitilano ka mga media organizations man ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Philippines na nakilala sa bilogya nga Pilipinas, pumalin sa regional level nga napilian kita hasta sa national level, Bombo Sam. All right, so congratulations sa Bombolins kag Atido, ikaw lang na ang haliniya sa local media nga nakabaton sining Bayanihan Award? Sa bilog nga Region 6, ang Bombo Radio Iloilo ang napilian sa regional level. Tapos sa national awardee, pakita sa bilog naman niya nga Pilipinas, ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Philippines, kag syempre ang aton nga ginapabugal gig katuigan nga ginanghiwat ang Dugong Bombo. So ginapasalamatan ginato na ang si Dr. Rogelio Florete, ang aton nga chairman sa Florete Group of Companies, kag si Ma'am Margaret Cruz Florete, ang President and CEO sa Bombo Radio Philippines. So ang ining recognition dapat nga ti mangin ini siya inspirasyon sa kadaman sa aton tanan nga padayon kita nga pakita sa spirit of bayanihan Bombo Sam. Kag ti siyempre ining recognition, ining award Bombolins nangin posible ini pinaagi man sa aton iya nga mga kabombo nga voluntaryo nga nagdonar sang ila sini iyang dugo. So sa sining recognition, sa sining award, no? Hindi lang kay Bombolinsi, hindi lang kay ang Bombo Radio Iloilo or ang Bombo Radio Philippines, kundi lakip man sina diri ang mga kabombo naton nga voluntaryo nga nagdonar sang dugo. That is why nga ang Bombo Radio Philippines, ang Dugong Bombo, ang ginakabig nga bloodiest single day bloodletting activity kay ina mga kabombo sa gyapon nagapangibabaw ang espiritu sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo sa tinutuyo nga makasugpon sang kabuhi sa aton siniisig kaparyo. Thank you so much and once again congratulations Bombo Lindsay. Padamo nga salamat Bombo Sam, nagikan dari sa may Manila, ini si Bombo Lindsay Ermitanio Baday para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Baday sa mga kabombo naton. Tikitay naman kita sa masunod sini iyang tuig no, sa aton sini nga Dugong Bombo 2015. And of course, hindi lang amo sina kay kadamo man kita sa mga programa no nga ginapatigayon mga projects such as the Bombo Medico no sa aton sini karon nga mga kabombo. So ululupod kita no nga magbulig sa aton sini nga isig kaparyo. 43 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby man sa kay Bombo Angel Tan ang CTDILG. Wala man kuno nagkulang sa paghana sa mga punong barangay sa pag remind or sa pagtudlo sa pag-seminar, tanan-tanan na lang kuno may kang tanan sa ila sining katungdanan sa pag-liquidate sa kung ano man iya ang ginagasto sang tagsa sining kabarangay
pero may ara gi kuno nga iban nga nagapadungol o kon hindi kabalo. Di ko hindi kabalo may sekretarya, di ba? Or mamangkot siya sa iban sa sini nga mga kopdanan nga mga punong barangay, paano ato? Or mismo gani magkanto iya sa kaya sa aton sini nga City DILG o kadamo sa mga pamagi. I-check pala naton si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagapati diri mo siyang ang DILG nga wala sila sa kakulang kung training ang pag-istoryahan para sa mga barangay official sa syudad para mahitso ang ilang mga problema sa financial documents. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Oscar Lim, ang head ng City DILG ginpahayag ang ining bineyo training kung training siya sa mga kada barangay bala bumotsyam sa mga newly elected officials sadto instead of 2 days ganigin obra ni sang syudad nga 3 days para nga mahatagan gid atensyon kag mapaisa-isa gid ang pag-training sa mga barangay officials kag kaupo yan diri bumotsyam ang opisina sa City Budget Office na instead of 2 to 3 hours gid obra gid nila 4 hours diri ang training sa City Accounting Office naman 4 hours para matudloan sila sa paghimo sa annual budget at the same time liquidation sa ilang kwarta bombotsyam. Pero sunod diri kay Mr. Oscar Lingba sa iban kuno yan nagwa na ni Garillo o kung nagchismis rason nga wala nila naabdan kag wala ini sila nakapamati sang maayo patag niya diri gina-remind o kung reminder lamang ang maobrad bumotsyam. Nagalamuho man ko sa payag ni Sir Oscar Limba. Ang iban siguro sang naga-discuss ang amo sini party sa sining liquidation. Basi na ni Garillo, basi iya naga-chismis. Muna, basta way ka mo gapamati. Damo ginsang hindi mayo nga matabo sa inyo. Anyway, please proceed na Bombo Angel. Amo na bang siyam nga isabahin sa City DILG ang ilagid lamang kuno mo obra mag-remind permi sa mga opisyalis kag kung makasuhan gani sila sang commission nga audit o kun man sang mga pumuluyo bala bang siyam nga mag-akusar sa ila bangod sa hindi pag-ubra sa ila katungdanan bisan anong pagani nila kuno kadalagan sa bahin sang DILG wala na gid sang may mahimo si Mr. Oscar Lim kag gamiari diri kuno sang 2019 or 2017 niyari diri isa ka barangay official o kung barangay kapitan, punong barangay Bamotsyam, nga wala ini siya nagpasa sa niya financial statement, rason naging suspend mismo sa Commission on Audit Bamotsyam. Kag as per the latest, diri sa bahin ng DILG, nagmeeting ini sila, bangod man, ni ara 24 ka mga barangay diri sa Iloilo City, ang wala nakadihon sang ila 2024 annual budget. Di man og 2025 na Bamotsyam, kagi nalantaw diri nga election gani kuno kay wala sila nakobra sa ilang budget kag pwede gid sila pasakaan sang kaso kung miara pumuluyo nga mag-file against sa ila sang kaso diri sa bahin sang Iloilo City Council. Patag man diri ni Sir Lim na wala pa nakaabot sa iya opisina kung may nakasend nga letter calling out abi sa mga barangay regarding abi diri sa 12.8 million pesos na wala na liquidate na pondo Bamotsyam. Kag ini ang iyang punto man na pwede gid makasuhan ining mga barangay officials, mga barangay kapitan regarding sa kulang nga liquidation nga mga papeles, hindi pag-asikaso sa annual budget. Once nga may magreklamo batok sa ila, sa gihapon reminder kag pag-tap gid lamang sa ila ang maobra sa City DILG Bamotsyam. Pamatian sa bala ang kabahin diri sang nanging pahayag ni Mr. Oscar Lim sa atong interview. Sa DILG part, usually kakakita namon is more bala sa pag-implement ni barangay sa katarungan pambarangay. Mga cases bala nga ginadala sa barangay, gina-file sa mga residente. So usually ang proseso dira ang problema kag ginatry namon i-assist sila. Then gina-providean man kami copy ni accounting kung sino ang mga barangays nga wala nakasubmit sa mga financial documents. Kay kung wala ka kasubmit financial documents, hindi ka matagan niya counting sang CSI. Kag si CSI, ang Certified Statement of Income, mamuni ang basis mo mag-ubra ka budget or the annual appropriation ng DEB plan tawag nila sa barangay. So kung wala ka CSI, hindi ka kaobra sang imong budget. Ang wala pa nakakompleto, bala nga dugay na wala sila ga-submit sang ila financial documents. That's why I think si COA ginahatag ya ang list sa mga wala ga-submit kay ombudsman. Because I think that was in September.
may punong barangay diri sa city nga na-suspend because of the non-submission of financial documents or liquidation reports way back 2019. So muna, pag magatag sa amon si city accountant, ginakall namon attention sa mga barangays nga i-submit gid obrahan liquidation. And so far, halos tanan nag-comply. Kung wala sila nakasubmit kay accounting, ginadiretso na daw nila kay COA. Meeting kami, nagpatawag kami 24 barangays pala. Based sa report sa sulat ni City Budget Samon, these are barangays nga wala pa nakasubmit or naka-approve sang ilang 2024 annual appropriations budget. So balang ngayon sila, patapos ng tuig, what's the use of approving the 2024 budget? Kaya pila na lang kadlaw, tapos na. Pag-abot mo pitsa uno, that's for 2025 budget again. So, yung caution lang naman sila nga make sure nga hindi ka mo magsagi gasto kwarta nga wala ka ma-approve budget. Eh kung wala ka, kung reenacted ka lang, limited lang magastuhan mo. Wala ka development fund, meaning wala mga projects. Makaulag man sila, kahit kung i-reenact nilang budget, ma-reenact ang all mga kung ano ang provision sa previous year's budget, magamit na nila, except sa 20%. Pero ano sir, ang ginapangatubang nila nga sala, pwede abing nga sala, kaya wala sila kaobra. Kung wala sila kaobra budget, actually that's their election because they're mandated by law to prepare their annual budget. Amon yung balaman sa ila. Dapat, starting July, kung July this 2024, dapat sa July pa lang, nagumpisa na si Kapitan, si Treasurer, si Secretary, nagubras ang budget nila for 2025. Dapat on or before December 31, na-approve na ang budget for next year. Kung total na wala man kamo sa barangay sa session, tinga, hindi ma-approve ang budget. Basta kami ang balko, wala ko kapangaki, kapatawag lang ko, ga-remind ako sa inyo, nga obligasyon nun eh. Kaya kung hindi ka mo mag-ubra, what if may makaso sa inyo? Di ba na sir ang kwan? Ang sa liquidation na binila sir nga may mga times man nga kinanglan nila liquidate ang mga budget nila before being makaproceed for budget nga for 2025. Nag-comply man ni ang mga pila ka barangay diri sa Iloilo City, sir? According sa ila, actually ang mga backlogs nila nga mga report, ara naman. Nakasubmit naman sila. So, makita mo ganyan iba ng may backlog, kakahataga naman yung accounting sang CSI. Kigalagas man sila. Iban sir, kadiretso na lang sa COA na. Amo naman balila sa amon. Okay. Pero may nakaabot lang sa imo sir nga office about sa COA report or ining 12.8 million pesos. No idea pa ko sila. Wala. Kaya nga amon lang pero nga ano be. Kung ano lang sulat gabot sa amon, amo lang naginaksyonan namon. So kung may sulat siguro sa amon, iko lang naman attention ni barangay. Hindi mga mambal nga kigan sila, but then iko lang attention nga need nila i-liquidate. Yung balaman nga ni, kung hindi nyo i-liquidate, makasuhan ka mo, kadto naman ka mo sa amon, mangpot. Kung ara ng kaso, wala na kami may mabulig. Pero sir, may ara ka mo jurisdiction nga kasuhan sila or dapat ka mo lang ang matap, kumbaga ka mo ang matap sila, remind, dapat i-comply nila. Obra naman is remind lang i-comply. Actually, kung nang taon, beyond na nga ni sa role naman, but then, daw hindi lang naman siguro man pwede pabayan si barangay. Extra effort lang kami, hindi man mabutang si barangay sa langanin. Kung kaya man lang naman mag-remind sa ila, kaya basi nalipat lang sila, kaya mamati sila, so okay lang. Ang bala man lang. Jel? Mamatsyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin siyang naging pahayag ni Mr. Oscar Lim. Tamo sa naglabamotsyam ang sitwasyon, laindri ang sitwasyon sa government ka maidid. Unlike sa barangay Kanikuno, nga tiiman rin sa ila nagapahapos, kag wala nag-comply sa pagsulundan sang gobyerno when it comes sabi sa pagdigon sa budget ng pagpasa ng liquidation mamatsyam. Alright. Pero sa piyak kabahin mo bo, Angel, why ko no makakas ang tarpaulin sang Team Sulong Gugma? With the information yung nakuha sa Del Mamatsyam, wala ni siya nakakas o kung wala na tigayon kakas ining tarpaulin sang Team Sulong Gugma dira sa bahin sang diversion node bangod nag-abot ko nung on the scene si Attorney Piscina kag napugan ining pagpangkakas kag istorya man abi diri sa bahin nga nagambal ko no si Attorney Piscina nga dapat may makakuha atay sa injunction form sa bahin sang korte kag nakatala na ini siya balikan abi by Monday sang nag-operate dito. Sino nga Attorney Piscina, ang tatay o ng bata nga nagapadalagan? Ang bata ang nagapadalagan mo ang babata ilang babae pala? Oo. Oo, ti amo na siya ang ginkuan man natigayon because of this one. Pero lang daw natin diri ang sign sang Office of the Building Official
kung ano gid man bala diri insight nila kay ni ara diri i-check naton sa SB Bombocham ining ordinansa nga bawal magpangtakod sang tarpaulins dalag ko dira nga mga tarpaulins sa bahin sang diversion road with that information pero lang tawon ta anay diri sa SP kung amo gid man na ang insight diri nga ordinansa sang Office of the Building Official together with the City Engineer's Office kay kung ang pagpangtakod gid lamang sang tarpaulin Bombocham may exemption diri ang private private entities o kung private areas kung gusto nila magbutang sa mga tarpaulins o kung gina-allow nila ang pagbutang sa mga tarpaulins kag dalag ko nga billboards Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Thank you so much sa Bombo Angel Tan, no? Sa imo siniyang balita. Ginatry naton si Attorney Kesha Piscina Tupas. Kay ang information nga nabaton ni Bombo Angel is that nga do si Attorney Piscina Tupas kuno to ang nag-atubang kag naghambal nga dapat may ara sang kwaon nga injunction sa korte, no? Agod nga mapakakas inang nasambit karon iya banwa nga tarpaulin or billboard abi sang team sulong gugma. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kamumuna ton nga isa man dira ang ara man dira ang itsura ni Attorney Kesha Piscina Tupas mo ay ti nagakandidato man sa bay. Try ta ang iya sining linya para nga makapangayo kita sang further information sa sining karon iyang issue, no, sa aton man sining mga kabumbo kag tingwaan ta mga makaparan karon ang aton sining pagpalayag dire. No? Diri man sa aton sini nga palatuntunan ang Green Guard sang Esplanade 3 ginsaysay kung ano tong nakita niya sa aton sini mga kabumbo, no? Diri man sa aton sini karon nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Do medyo alang-alang siya, nagaring lang bombo. Sige lang. Why isang problema, try talang naliwat karon. I-check tabi anay, hingagawon ko lang si Bombohana andasa kay ang Green Guard nga on duty nga nakadakop sa call center agent kag sa security guard nga nagahimo sang hindi mayo nga buluhaton, no? Makabig taman ining immoral kag kabastusan sa pampubliko iya nga lugar ti nasaksihan gini ni sir. Kay ginaganingin padulungan sang Bombo News Team ang area kung sa diin masami kuno nagaklinabo. No? Ining pagtransaksyon sang dalianay nga pagpakighilawas sang duwa ka lalaki. Ting isa agi. No? Check tabla si Bombohana andasahan sa report. Please go ahead. Bombocham saysay sa nga miyembro kag team leader mismo sang Green Guard nga naga-duty dira sa area sang Esplanade 3 malapit dira sa area sang Garden of Love kung ginatawag dira man sa inang lugar Bombocham kung aton man i-describe dirang area nga tikong dira naghalin sa may diversion road may mga skate park area dira nga kung sa diin may taytay nga nagakonekta man dira padulong sa mga madulom sini nga area padulong na sa may dira sa may ang taytay kagapalusot naman iya sa may University of San Agustin parang inang area nga kung sa diin gintabuan sang ining ginaalgar nga hilawas man sa nga ining duha ka lalaki dira sa area sang Esplanade 3 kung sa diin na caught in act mismo sang ining team leader sang Green Guard nga kung sa diin sugod alas 10 nakit-an nga
ara sila sa dulong nga area. That's why nga gina-warningan ini sila duha. Bali isa ini ka security guard kag isa ka call center agent. So ang call center agent diri nagaedad sa 42 anyos. Samtang ang security guard naman iya ang nagaedad sa 29 ako na 30 anyos. Iya Bombo Chama. So that's why man nga tiginawaningan ni sila nga kung pwede nga hindi mag-standby dira sa dulom kay base anong matabo sa ila pang after 2 hours mga tak na alas 12 sa kaagahon nakita ini sila nga nagsulod pagid sa dulom kag sa may tunga-tunga nga area kung sa diin man nag-scatter ining mga green guard nga ito kibon kung nagaano ina sila dira sa may sulod kay ti madulom kag base lang nga may mga matabo nga hindi maayo sa ila kag nakit-an kag nadakpan mismo nila sa mga green guard nga nagahimo sa nga hindi maayo Bombo Chama. Kag didto man nga ti after kato gin istorya ini sila kag pangayuan sang IDs kag ang isa diri rason pa nga wala ini sang ID nga dala. That's why man nga gindala diri sila sa may Iloilo City Police Station 2 kag gin-check ang identity kung matuod ang pangalan sang isa ka call center agent kag isa ka security guard. Kag inimbestigahan man kag later on gin papauli man ini sila Bombo Chama. Sa aton mga kagabi man mismo gid nga kita gid kita kag naka-observe diri sa area kung sa diin man nagsunod kita diri sa may pag-roving sang area diri sa mga green guard katapos ang green guard kung sa diin ang duty nila diri may mga pang-aga kag ining ginatawag nila nga outgoing kag ang mga incoming duty between 10 PM to 6 AM amo na ang duty. That's why nga natimingan gid sang team leader mismo sang green guard diri ang area. So kagabi sa aton diri ang pagpanglakaton madulom katama ang area Bombo Chama kung sa diin may mga street lights matuod apang iban ponder diri iban mga kiraw kag diri nga area dulom gid katamaan kay mga matag-as ang mga kugon mga hilamon apang sa pagsulod naton mismo sa mga hilanamunan Bombo Chama madamo sa mga lusot-lusot may mga nagahalapay na nga mga kugunan may mga sako dito nga nabilin sa pagpamangkot naton diri nga may mga sako diri nga nabilin at ang ginasiling diri sa nga green guard nga ginahimo nila ini nga banig Bombo Chama. Kag iban pa diri may mga nakita naman dito nga mga contraceptive specifically ang ining condom kag iban diri nga mga tissues kag wet wipes ang nakitaan man sa mga ini nga area kung sa diin man kay posible pa nga sudlan pagid kag kung ano pagid imong tinutuyo dira kay kadulom katama kag kataas sang mga kugunan iya Bombo Chama. So ginsay-say gid kag klaro sang team leader sang Green Guard ni Mr. Sean Hakaba nga malayo iya sa Garden of Love nga ginatawag ang natabo atong duha ka mga inaghimo sa hindi maayo dira nga mga kalalakihan sa area sang Garden of Love kundi didto pa sa pupunta sini iya Bombo Chama kagabi gani gid. So esplanade naglinaya? Esplanade 3. So natimingan gid ganito kagabi Bombo Chama nga ti may matabo pa lang man siguro kay isa man siya ka members nga LGBT man sa area nga naglakat-lakat da siya. So gin-inspect siya gin pamakukot. Suki nila nila. Suki na dagali nila nga himuan sang chupapi mo nyanyo. Pamangkot ni Sir Bombo Chama kung maano ikaw diri sir at yung sabat niya yung sini at taga Liganes ako ma'am puli na ako ang Liganes ang iyang salakyan dito sa tubang sang SM may ako isa ka mall dira sa may Mandurriao nga pwede ka dito kasakay nga akalabot ikaw diri dahil sabat niya diri ka pangin-hangin lang kuno Di mo to gin pangitaan sang ID kagilantaw ang iya sini nga bag nga sa maayo man nga pagpamangkot sa mga green guard nga may respeto sa mga miyembro iya sang LGBTQ nga gilantaw ang iya nga bag kagang unod sang iya bag Bombo Chama mga tissue rolls mga kahaupod na dira ang isa ka contraceptive man kag ginpamangkot nga tissue pamahid ang contraceptive anong contraceptive ang condom na specifically Bombo Chama condom ba kung mo nang unod sang bagya may tissue may condom piho na
Amo gani. Ti luwas dira mo siya, mangina gali nga area. That's why nga ginahingyo gid ang city government man nga ti ipatuman na ang pagpasanag dira sa area akon paglimpyo dira kay ti madamo na kung delikado katamaan nga ti indi lang bala nga mo nagakatabo dira kay somehow at some point kuno ang inang area ginahimo nga daw pick up point. May naga full stop dira nga mga salakyan nga kon sa diin sa pahayag mismo sa Green Guard may ginpahamtang na ila sila dira last time nga mga kumbaga daw ilang nga mga intelligence ako na asset man mismo nga ti may nagplastar dira kag daw testing nga mga siresit-set kay gali ang ila diri gali nga mga call sign bombo siya nga ti magsit-set like muna Mga mo now? mga Ay, gwapo. 150. do mga amo na bombo siya nga ila nga mga Kung pamangkutanay, abi nga may mga code. Usa nga. Gano ka di, pre? Wala, pre, I walk this empty street on the boulevard of broken dreams. amo na ko no momo cham nga Gano ka di, pre? Pre, ga walking, pre? Ga walking, pre, I walk this empty street on the boulevard of broken dreams. Mga code na kuno bumuhan. That's why man nga kung ikaw normal ka lang din ang man nag-agi kada ako naglagaw-lagaw lang. Syempre hindi ka magsulod sa area kung wala ka na kabalo sang code mo. Pero kung balaan mo, gilayon nga basta ikaw dira kag maghimo sang mga amo naman iya bombot sham. But this time ipabati ta bala si Mr. Shan Hakaba ang team leader mismo sang Green Guard. Shan Habano. Shan Habano, bombot sham. Ang natabo to nagbigad nga caught in the act tagid nato sila no nga naghimo sang hindi mayo bala ang nadakpa daton kag ang isa nang haras pa to sang upod naton nga Green Guard no kag ang isa matuyo pa nga malagyo pero galing kay tigin nadakpan taman sila. Okay, diri sir, paano nyo inisilagin istorya kag ano ang mga impormasyon nga nahatag nila sa inyo man sir? Bali una ni pagsulod namon mga alas 10 nakita na ni sila naton duwa ni sila kag ara sila sa dulom. So ginwarningan ni sila naton nya kung pwede hindi na magsagad standby sa dulom kiti base ko na pamatabo sa ila. So ginpapuli naton ni sila. Mga after 2 hours siguro mga alas 2 si Gis ato natabo kita naman naton sila nga nagsulod pagidya sa dulom dito gid sa may tunga-tunga. So ginbantayan naton ni sila after a few minutes bagabla do gin surprise na sila didto ti amo na nga nadakpan tagid sila nga nagahimo sang hindi gid na maayo. So pagdakop naton nga ginistorya tani sila ginpangayuan ID ang isa wala ID amo na nga nagtawag kita sang pulis sa Lapas dason nagabot man ang aton mga kapulisan kag gindala dito sa police station sa Lapas kag dito sila gin investigaran. Pero after kata sir may mga ginpasaka nga kaso or ano ang ginviolar nila diri sir? Bali ano lang ni gin-check lang ni ilang identity kung tuod niya nagambal sila sang tuod nila nga ngalan. Ang isa ni taga call center agent, ang isa security guard. Kaga pagtapos dito nga gin-investigaran sila, papuli man ni sila sang kagahon. Okay. With this sir makita naton ang sitwasyon dira sa may Garden of Love Extension dira sir may mga madulom nga areas o kung mostly sini sir ano man ang hingyo naton diri sir sa city government sir? Ang city government nga plano man niya butangan na mga suga kaso lang guro medyo na delay lang ma'am no. Pero ang ako lang mambal niya sa lalagaw man dira stay away lang sila sa dulom kay hindi mo mapaktan mo kay dulom gid ang area nakita ni man to kagina ma'am. Okay, sa Iloilo. Bali nagapasalamat ako sa amon niya executive assistant nga si retired police Colonel Darico Garbanzos kag sa amon niya supervisor nga si Mr. Eduardo Ilawod
Kag sa mga katapo man sang upod ko nga mga green guard nga nagabulig man sang matigayon man ni ang amon di pagbantay no kalinong kakatawhay kag sa mga hindi maayo nga limuon ari kami diri. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag sa leader sang ginotek sa imo ni Mr. Sean Habana kung ano gid ang natabo Bombo Hana. Yes, Bombo Cham. Ginhotik niya sa imo kung ano gitong nasaksihan niya. Oo, Bombo Cham. Ti ano kuno plastadahan? Amo na ingas ang nakita niya, ti tatlo ti sila nag-spread out that time. Do ang area gat Bombo Cham daw medyo hindi siya sa tunga. Pag daw sa may lapit na medyo kasada kay kita mo na lusot-lusot, may mga natais na balangadalan kumbaga na kung may mag-abot ka green guard malagyod at sila o diga sila maagi. Nag ano gid kuno, naglambutanay gid. Oo, daw ang pag-describe diri ni Mr. Sean Habano nga ang isa diri daw nagapatalikod, kay isa diri nagatindog nga somehow may basahon ko nga lyrics ambot ko magsanto ni. Ano be, Bombo Cham? Please tell me why. You make me cry. I beg you please, I'm on my knees if that's what you want me to. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain and we could be lovers again. Bumbuhan na? Doon mo kina Bombo Cham. Understood ah. Sige. Kabay pa nga mabutangan na sa suga kay plano giman na sa city government as per Mr. Rabana pero na-delay lang ko no. Salamat gid Bombohana Joy. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohana. Si Bombohana nag-upod gito kay Mr. Sean Habana. No? Ginlibot nila ang area ni ang lugar kung sa diin dito na tabo, no? Adtong anong tawag sila Bombo-Umel? Stabbing, you know? Oh. Pang bangkawa ako. Uy, wais kaigo. Ay abaw. Nalapaw na gina ko sa latin, no? Sa aton sini nga pagpangalagan standby na kamo sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Ismombot siya Mablanco vergabilin sa imon sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve
to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon din sa inyo mga kabombo. It's a beautiful Thursday, December 12, 2024. Nakapiyong-piyong nakamudda or nagapiyong-piyong palang kamusubon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Pila ka adlaw bago ang Paskwa. Check naton. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 13 days before Christmas. Subong ko no, kung mag-order ikaw lechon, it has to be days before sang adlaw nga imo nga pagkuha sang ina nga lechon. Pero kung lechon sa lata, anytime. Lechon nga tinapay, anytime. Mayong hapon sa liwat, panumbalik kita. This is Tita Regina this afternoon, of course. Padayuno natin na pagdulong sa mga kasaysayan. May ginsuguran kita yesterday, wala ta natapos. Iyan ni Nening sa La Paz. So I just hope nga ara ka maghihapon dira and ready na. So open your ears and open your heart para nga totally ma-enjoy ang mga istorya and stored for you this afternoon. So I'd like to welcome you all sa kahapon lamang program with a song from Jonel Gavin, Bilanggo. Good afternoon and welcome. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa
Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala, iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig ng magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid, at pinako sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonel Galvin, bilanggo, iahon mo ako. Ahon na kayo dyan, ha? Yesterday, nagsugod kita ba sa diri sa sulat ni Nening Sang Labas, and from that those parts nga ato na nga nabasa, she's telling us, no, nga ginbatsa gid niya ang pagkapatay sang iya nga iloy, tapos after lubong, for days siya nga wala nagkaon-kaon, wala man nagainom tubig, wala nagapamuhin, higda lang nga higda, wala bangon-bangon. So naga-warning na ang iya nga family sa iya, may aragli nagahambal nga dapat ipa-hospital na siya. Pero wala gid siya yan, no? Nagahulag-hulag nga kung magtindog, magbangon, wala gid, why man siya kakaon. So one time, ginaibian na siya yan sa iya kabataan, kay abi nila patay na siya. Apang nakamuklat siya sang iyang mata, kag nakita niya nga nagahilibio na ang iyang mga bata. This was also the time, no, nga do may gindamgo siya, nga do kahamot-hamot gid sang palibot. So amo na nga ti nakabugtaw siya. Amo nang iyang nga nabugtawan, nagahilibio ng iyang mga bata. Tapos one time naman natulugan siya, kag do may nagahutik sa iya nga mag-inom siya sang bulong. Kag pabakal niya ang amo nga bulong kag iyang gininom. So gintake niya ang mga bulong, kag pagka ika-3 ka adlaw, nakabatsyag siya gutom, kag gusto niya magkaon ba, o sinabawan pa nga dako nga ulo sang isda, kag kasag ang iya nga gina-crave. So sang iya ito ato nga nakaon didto, kag nag-amat-amat ang iya nga kapagsik balik. So nakabangon na siya, kag nakibot siya sang iya nakita.
accidentally ang hitsura sa salamin. Nga tama nagali sa iya kaniwang-niwang nga nag-itom siya. Abi gani kuno si kamatayan. So 10 days kid man ang iyang paghigda kag daw naumpawan siya. Nagbalik ang iyang kusog. Daw milagro ang pag-ayos ang iyang lawas. Samtang dito sa ilang lugar, ang lugar sa iyang mother, kasi ang iyang father, wala ito sa nakaibalo. Especially ang iyang amay kay mga utod sang tanan nga nagakalatabo sa iya diri. So nagbalik na sa normal ang pangginawi niya, naka-move on na jutay, tapos nalipay na siya nga mapauli sa kasal sa manghod niya nga agot. Apang amo naman nato ang natabo sa amay nila, nga natumba lang, kag napatay man. So doon naglain, di doon nga ulo, nga daw mabuang na siya. Sa lubong sa iya amay, nalipong naman siya, kag daw nabalik naman ang iyang ginabatsyag sadto, nga tuman nga depression. Tamad naman siya mag-istorya sa mga tao. Kag sa diri kita nga bahin, magasugpon sang istorya ni Neneng sang La Paz. Tita Regine, salamat man kay hindi ako nalipat nga may Dios nga amo ang ginapangayuan ko sang kabakod kag kusog. Kay ginatuukan ko gid nga amo ang nagabulig sa akon. Tita Reg, ginahambalan ako sa mga utod ko nga sa tanan nga natabo kay Papa kag Mama. Pasalamatan nato ng Dios. Bangod wala sila nagantos, subong sang iban nga balik-balik sa hospital, magantos sa sakit nga magdangat man lang sa kamatayon. Tita, wala ako gali masugid. Nga sa mapatay si Mama, ako ang ginapahimos ni Papa sa mga gamit nila. Siling ni Papa, pangitaa dira kung ang mga tinago ni Mama, diin, tukia ang mga dingding, kay may mga ginasukbit siya dira. Ang amon dingding sadto ni Pa, nga ginaipit lang. Dira ni Mama, ginasukbit ang mga papel nga kwarta. Kay kung pangayuan siya, balibad, pamirephi ang ginahimo niya. Kuoton niya ang bulsa niya nga wala unod. Kuripot si Mama, baliskad sa kay Papa nga maalwan. Pagkapatay ni Papa, ako man ang nakakita sang ginpanghimos ni Papa nga mga ribbons, mga bouquets, wire, kag ang tanan nga gingamit sa pagkapatay ni Mama. Tihamak mo nga wala niya ginpanghaboy, gintago niya. Siguro siling nila, gintiganan niya para sa iya. Amo na lang ato, ang gingamit namon Wala ako pagtugti sa mga utod ko nga magpauli, tapos kay hap ni Papa. Gani, nagpaliwaliwa ako anay dito. Enero 20 na kami magpauli. Kag subong sang una, do sa langka ako, hindi ko gusto makita ang malipayon nga tawo, ang mga lubong, ang lungon, may phobia ako. Mga pilaman ka bulan nga training ko sang kaugalingon ko, agud madula ang amo ko nga nabatyagan. Tita, sobra na isa ka tuig nga natabo kanday Mama kag Papa. Ang ginistorya ko nga tatay sang best friend ko, nga grabe ang tiyabaw ko, kay ang pananaw ko, si Papa ang ara sa lungon. Natabo liwat, 1 year gid man ang nagligad. Napatay naman ang ila nanay, pero dugay na nga may sakit. Wala ako makakumpanyar sa ilang nga tatay, pero sa kay nanay nila, napilitan ako. Abi ko, okay na ako, pero wala ako makaduaw sang ara pa sa ilabalay. Nangumpanyar na lang ako sa lubong, nadala sa ganoy sa mga amiga ko kag bayaw. May jeep kami nga ginsakyan sa memorial ang lubong. Kanami sang istorya namon sa jeep. Tapos napabilin ako sa jeep pag-abot sa lugar. Okay man ang pamatsyag ko, Nagatanaw ako sa naga-viewing ng mga tao. Dawala ako labot, ginapangilala ko ang nagapangumpanyar. Pagkatapos ng gambalang bata niya, nagdayaw ako sa ila tita, kay wala gid ako sa nabatian nga nagahibi. Pero naka-sunglasses tanan ang iya mga bata. Ang pagdayaw ko sa ila, nabuslan sang kaluoy sa ila nanay. Wala ko mapunggi ang pagtulo sang luha ko.
Nadumduman ko si mama. Sus, tita. Ambot, to sa GAGA ako. Naginibi, nagid ako. Bation dito sa venue. Natingala sila kay may hibi nga nabatian sa malayo. Sa jeep namon gani. So ginkaduan ako sang bayaw ko. Na ano ka imo ya? Wala gani naghibi ang pamilya. Ikaw ya ang naganing ngoy dire. Siling ko pa uli na ta. Tiyembal niya wala pa matapos. Wala kita sa lakyan. Tita, makahuluya naman ang ginhimo ko. Sige ko baso lang kaugalingon ko. To sa GAGA kagid. Siling ko, hindi nagid ako magliwat. Sa jeep, pagpauli, do hindi ako makatulok sa mga tao. Nagapalang harok ang mata ko sang hibi. Nagapalang luya naman ang pamatsyag ko. Sa akon, iyan naluoy ang mga upod ko sa jeep. Sa mga bata sa napatay, daw sa wala lang sa ila. Siling ko gani, siguro nahuya sila maghibi. Kaya di ka raw ay balas ang itsura mo kung maghibi ka. Gani naga-sunglass sila, pero nagapamahid man sang tissue. Tita madamo pa natabo sa amon, ngagin padamgo ni Papa upod si Mama, ang mga iban ko nga utod. May utod ako nga ginsugo ni Mama nga magpanukot sang iya nga pautang. Detalyado pa kung pila ang utang. Gani wala sila makabalibad, nakabayad sila tanan. Abi nila, wala na ang utang nila, kay patay na si Mama, nagsala sila. Bisan sinsilyo, tandaan ni Mama, wala lista-lista. Gani, daw hindi man sila magpati. Si Mama pa. Daw mayuhuman kami tanan, pero believe kami sa Mama namon. Palangga namon sila, dugay-dugay death anniversary ni Papa. December 26, 1986, 38 years. Sorry gid tita ha, sa pinakalawig ko nga kasaysayan, pero madamo pa tani. Pero ginakapoy ka na siguro sang basa. Malawig ko man ina, nga ginasugpon-sugpon, kag may ginaobra man ako. So salamat kid Tita Regine, sa liwat. Si Nening, sang La Paz. Dahil sa imong actuation, ginapakita mo gid no kung daw ano mo kapalangga ang imong ginikanan, si mama mo kung si papa mo, si mama mo gid especially, no? Pero I just hope ha, with the passage of years, di manag 38 years naman, nga nadula ang imong mga ginikanan, kabay, no? Nga sa imong continuous nga pagpangamuyo para sa ila, you are now very okay, feeling much better. That was understandable ang imo nga inagyan. Kaya siguro because ikaw gid ang pinaka-close no, sa imo nga mga ginikanan, especially sa mother mo, and there was this little guilt. Siguro nga imo ginabatsyag. That's why nga suffer gid ikaw from depression. Kay tido siguro no, ginabasol mo in a way ang imo kaugalingon nga ti ikaw gid ang naghagad to kay mama mo nga diri siya no, nga dalon siya diri sa ospital kay diri siya nga napatay. But anyway, gusto man si papa mo, nothing happens, no? Nga hindi ka gustuhan sang Ginoo. So everything, I hope nga palipason na nato nina and we simply move forward. We just continue to pray sa aton nga mga dearly beloved departed. So salamat gid sa imo sa liwat, Nening sang La Paz. 37 minutes after 2 o'clock, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit
bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sa World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kun shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals.
Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas. Sa kahapon lamang program, Panoy Sang Leon, alert lang dira. Sa Saturday, palihog, gato ka diri sa station. May interview na ako sa imo. So be here before 2 p.m. Diri sa Bombo Radio. Located kita diri sa Sky City Tower, sa Mapa Street, Iloilo City. Palihog gato ka diri nga nakapa-Xerox ka na sa imo nga ID, 2 copies. Salamat gid. Si Panoy Sang Leon ang aton nga winner for last week. We have another story this time from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio, kasi tanan nga nagapamati sa sininga programa kahapon lamang labi na gid sa imo. Inday Regine, ang kabuhi ko subong tama nga ka-boring. Kabudlay kung wala ka upod sa imo kabuhi, kay wala ka istoryahon sa tanan mo nga problema. Kay ginbasted mo to bisin o gani tulo. Ang kalingawan ko sa pagtatap sa akon mga tanom. Kung aga ginaistorya ko sila, ginambalaan ko sila nga, katahom sa inyo, kag mga matambok. Tani, buligan man ninyo ako, nga magbakod ako, kag magpagsik. Kay kung magluya ako, wala na sa magatipan, kag magbunyag sa inyo, makaluluoy kamo. Gani, buligan man ninyo ako, nga magpagsik, kag magayo ang lawas ko, katulad sa inyo. Inday Regine, kung may nakakita sa akon, magsiling nga buang ako. Isa ka adlaw, nadumduman ko mamasyar sa higad sang suba. Dawaay ka na pamasyaran, kay puno na mga balay. Inday tama, nagkidkalain,
Kaysa una, makita mo pa ang matinaw nga tubig nga nagailig sa subong, tulamawan, kag nagamay, hindi na suba, kundi kanal na. Sang una, makita mo ang mga pispis ng sari-sari, katulad sang tikling, kingfisher, tulabong, pitaw, kag madamo pa. Kag kunting adlaw, makita mo ang maputi nga balas. Kag sang una, may mga kamonsil ka pa makuha kag siresa, serguelas. Kag kadamo ka makuha nga tino-tino sa higad sa suba. I remember ining tino-tino. Sa subong, puro lang pamalay. Mayo lang, may nabilin pa nga isa ka lugar. Ginhimo sang amon kapitan, gulayan sang barangay. Madamo nga utanon ang gintanom. May talong, okra, kamote, tugabang, patola, kalabasa, may ara man nga herbal nga tanom. Artemisa, alibhon, lagundi, oregano, kag kadamo pa. Amo lang ini ang mawilihan sang imo panulok. Ang project sang amon kapitan. Isa ka adlaw, aga, pagmata ko, kaluya sang lawas ko. Nagsimba ako. Tapos misa, naglibot-libot ako sa plaza. Sanggin kapoy, nagpungko ako sa bangko nga salsalon, dalaman painit. May naglabay, mag-asawa, dala ang ilabata. Ginbugno nila ako, namangkot, gaano ka diri? Sabat ko, gapakilimos. Nagihom siya. To hindi man bagay sa imo. Dalakuot sang iya wallet. Gindaho sa akon, 1,000, kag magsiling. Pasalamat lang ini ang limos ko nga nagakadlaw. Nagsabat ako, ay, lahog ko lang, wala ako gapakilimos, nagapainit lang ako diri. Tapos sabi niya, sige na, batuna na, kumusta ka? Ano, wala ka na makakilala sa akon? Dugay ang upod naton sa barko, nag-apprentice ako, kaya naka-third mate. Siling ko, sino ka, how? Siling niya, ako si Badong. Hindi niya tunay nga ngalan. Ay, oo. Paano, nagwapo ka, kag nagputi, labi nagid, nagdako ang imo tiyan. Ti ano nang rangko mo, subong? Pamangkot ko. Sa kaluoy sang Diyos, nakakapitan ako. Abaw, magranon ka nagali, damo ng kwarta mo, ang sabat ko. Salamat, gid sang limos mo, may idugang ako pang bakal sang bulong. Namangkot siya kung ano ang plastic nga nagalabaw sa shorts ko, sabat ko. Amo, ining problema ko kung saan o pakuhaon. Ano na hospital ka? Mangkot niya. Sabat ko, oo. Siling niya, amo gidi na ang kon nagakatigulang kita, kadamo balatian gaabot sa aton. Dali, ambal niya mamahaw kita to sa mall ho. Sabat ko agapay ni, sirado pa na sila. Sinati, oraton mo kami, kay mapabalhas pa kami. 9:00, nagsulod kami sa mall. Ti, nakalibre pa niyaga, kag may groceries pa. Nagpasalamat ako sa upod ko sang una sa barko, nga apprentice engineer sang una, subong kapitan to ambal niya, no? Chief engineer na. Anyway, salamat sa cash kag grocery nga gindulong mo pa sa balay. Salamat sa inyo tanan, ubayan kamo sang Dios, mahatagan sang maayong lawas kag mapahilayo sa disgrasya. In the region ka pamangkot ang hinablos ko sa akon nga akadamo sa nagahatag sa akon. Sabat ko, amo ina, kung may gintanom ka, may anihon ka. Balan mo in the region sa hospital ako, kadamo sa nagahatag sa akon. May ara naghatag sa akon, ginsulod sa sobre. Namangkot ako, ano ina, daguro, buhi, pagani ako, nagdaguro ka na. Ka-joker, hindi sa imulo So, ginambalan ako, do GAGO kuno ako. Sige, bakal mo na bulong. Sabat ko, ti salamat, yid. Inday Regine, may birthday ako nga ihatag sa imo, ginatawag nga dish garden. Wow! So, amo ini ang ginarigalo ko sa may kasal, kung may maimbitar sa akon. Sang una, sang pag-National Garden Show, diri sa Iloilo, amo ini ang ginapasakop ko. Ambot bala Inday Regine, wala man ako malawagan nga nagdaog, pero may premyo ako,
isa ka dako nga mag nga may ngalan, you are the best. Kag sang kuhaon ko, wala na. Siling nila kinuha sa gobernador. Uy. Sa pag National Garden Show sa Cagayan de Oro, ginpasakop ko man. Inday Regine, ang National Garden Show, ang mga gardeners diri sa Pilipinas ang gapasakop. Ang pinakatahom, kag pinakapinasahi, amo ang ginapasakop nila. Wala man ako magdaog, kay nadula. Pero may premyo ako Inday Regine, kadamo ang kasal nga amo ina ang regalo ko. Di pasalamat lang ina ang tagpadala, Lolo Dencio. Well, see, Lolo Dencio, kung nagkakinahanglan ikaw, no, may nagaabot gid. Nagpungko-pungko ka malantuya sa plaza, kay nagapainit-init ka, may grasya nga nag-abot sa imo. Ha, di ba? Hindi lang atong 1,000, kundi agin papanyagahan ka pa, tapos ging groceryhan ka pa, and you said, sa ara ka pa na sa hospital, kadamo sa mga nagadumdum sa imo, kadamo sa mga nagahatag sa imo. So feel so blessed. And be always, no, in gratitude sa tanan-tanan nga mga nagakalatabo sa imo, no matter ang iban, daw nabudlayan ikaw, mga struggles ang imo paglantaw, but tulo ka deeper, no? Kay grasya gali ang ara sa punta. And do not be bored with your life now. Be thankful every morning that you wake up. Nga nakabugtaw ka pa, ang iban balaya wala na yakabugtaw, natayuyuna na yan sila. O, diba? And be thankful also, may mga tao nga nagadumdum sa imo. And you have that talent ngiti. Anytime, no? Kung gusto mo maglingaw-lingaw, pwede mo gid nga mabalikan ang inang imo nga mga hobbies nga makahatag man kalipay sa ibang nga mga tao, and at the same time, pwede man makahatag sang income sa imo. So, hindi ba? So, dapat thankful lang gid kita. Be thankful, makalakat-lakat ka na gali subong, makalagaw-lagaw ka na, no? Ang iban bala, hindi na yan makalakat, naga-bedridden na. So still, so many things to be thankful of. So thank you, Gid, sa imo, Lolo Dencio. Salamat, Gid. And keep on writing para malingaw ka pa, Gid, diri sa kahapon lamang program. Malingaw ka man dira sa imo nga life, hindi mo madumduman kung ano ang imo nga mga ginabatsyag. Salamat sa liwat. It's 2:55, magapanubalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan. Mga kabombo, I know this season medyo masako-sako ka mo, pero basi pwede nyo man ma-insert ang inyong makasaysayan dira kag ma-email diri sa kahapon lamang program. So paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga masulat ang inyong mga istorya tapos ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa iba nga nagahulog sa ilang mga entries, ginaabay ang ilang makasaysayan. Salamat, gid. You can also do the same sa iban mandira. So, balikay na lang kita tomorrow. We have no more time left. Madaming salamat sa inyo. Magasunod na ang inyo. Look forward ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo. Right after KLP, Istuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.